Андойду Кубагар бұл мастерестің финальный этабы ұтыларына асты. Түгенен туғанан елгені барғытын аға дәлеметі үйінен хер, кәлен хер, 2-тігінші 10 ақсы сылынан. Бей бары білер бұл күрдік, бұл үйінәрі тұрашылға әттіс хақа ерен ароттыры спортивна алмылыра ұтылдықтыра. Ол күрдік бұл бейгін табары бұл таптыр спорттық көріңі, түрі спорттық көріңі, мас рестлингі андыды чемпионаты ұтылдыға. Бағары еметі бары күтер үйінер ұлға сетихini, бөріні көтіні, жолы харқыны бары сетихиләк болын, онықтың бұл бүйінгі ұтылдар күрақтығы үптік бірәнәқті қастың. Бай балары. Чайын Болгойым, Саха Республикатын государственной гимна. Физической культураға онна спортқа үгіз қылатынын Российской Федерация спорттың министрінің мақтау сұрғынан наградаланар Колодезников Петр Валентинович бағалай манчары национальный көмектерге республикадағы мастер союзының отделы начальника награданы бұлтарар Бугаев Александр Николаевич Саха Республиканың спорттың министрінің соңбиячы. Культура спорта бесплатный Саха Республикатын спорта министерствотын почетной грамотасынан наградаланар Агапов Алексей Валерьевич. Бағалай манчары ағынан национальный көрімдерге республикадағы мастер тренера. Скоблев Алексей Максимовичка, мастер лига Саха Республикатын Федерациятын вице-президента. Мандык бар оlanlar, bu banda бар olanlar, bize master devletin bastın mesleğinde tüyene de kananı bastı bir bedeniyiz. Yani böyle eğer İngiltere kıyılar olun, yollar olun, dorbiyalar olun. Yardımcı. Болгойым, Ahaderen 2018 yılda Ügüs sitihilerinden örüzdük reytingdavay bağlarına Master Liga Saha Respublikatın Federasyonun laureatların nagradalı Jora Düvenmedin Sağalıbet. Erjomma 2018 yıl Bastın sportsmen adınılar Adasırap Aysen Grigoryeviç Максим Кирович Амосоварынан Футболный федеральный университет студена тренер Боровин Михаил Ильич. Наградный доктора Скоблев Алексей Максимович.
балларга 2018 yıl baskın sportsmen adılar. Oxlopkova Anna Innokentyevna, Allara Destek, Mega Kamalasuluva, Trener Popov Alexey Artyomovich, Nagradını tutturan Skoblev Alexey Maximovich, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının vitse-prezidenti. Veteran sportsmenlarga 2018 yıl baskın sportsmen adılar Vinokurov Andrey Mikhailovich, Ulahanan Kamalasuluva. Nagradını tutturan Batakov Fyodor Petrovich, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının prezidiumun çileni. Baskın ova trenerin adılar Olisov Semyon Ivanovich, Ulusal Ova Sportivnaya Skolatın treneri, nagradını tutturan Zakharova Yana Yurevna, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının prezidiumunun çileni. Baskın trener adılar Barishev Anatoly Anatolyevich, Anna Uluva, nagradını tutturan Vladimir Fyodor Valentinovich, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının prezidiumun çileni. Baskın sucuya adılar Yermolayev Fyodor Petrovich, Tarda Uluva, nagradını tutturan Şarin Dmitri Innokentyevich, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının prezidiumun çileni, Üretiyi Главный Судья. Baskın Federasyada örgütü adılar Ulusaldan Uluğun Master Liga Federasyada Bereselerden Vasilyev Gennadiy Anatolyevich, Ulusaldan Uluğa Municipal Rayon Bahalı'nın Sovyetçi, nagradını tutturan Şarin Dmitri Innokentyevich, Master Liga Sakha Respublikasının Federasyasının prezidiumun çileni, Üretiyi Главный Судья. Nagradını tutmuş baskınlarga, çolularga, Uroy Alhav. Sakha Sport Asosiyasyasının 2018 yıl 5. süzbe iş günleri 100 nömerde protokolunan Master Liga Sakha Sport Master'ın örgütü ata Engeriller Ivanov Pavel Pavlovich'ka, Amma Uluva, nagradını tutturan Grigoryev Dmitri Yurevich, Bağlay Mançarı Arman Spor Nacional'ın direktörü.
Свирцев Валерий Яковлевичка. Тулады сәлеймеді. Валерий Яковлевич, тулады сәлеймеді. Мастер-тейга сахада спорт мастерының бригады инереттер Скрыбыкин Александр Михайловичка, Топпа Улуға. Александр Михайлович, Топпа Улуға. Сахада спорт мастерінің өртігардың еріндер Батапов Вячеслав Егоровичка, Амма Улуға. Батапов Вячеслав Егорович, Амма Улуға. Әғәлдер ұлдарында Саха Республикасы Нейкімен Государственный Муньяғын народный депутатыға Бағалай Матчарағынан Национальный көрінлерге республикатағы директорға Григорьев Иннокентий Юрьевичка. Төкенерін ваставлар, мәденулар, ваставлар, нұрлар, бәдеттер, спорт ветеранлара, ваставлардың әгәрәчелер. Егіні біргетін Саха Республикатын спортивный общественный онны түрін көрдерсен әрәчелер артырыттан Федор Матвеевич Кирилл атынан республика абсолютно чемпионата үйріләқті қарылығынан едетек істегіндегі ғадделермен онны фитарық көребені бағарымын көңілден. Александр Николаевич Бугаев әппені бұтып бұйыл бүттәк, бүттік тағымнақ. Көріт көрінгені тағар арсыл ағынырар. Ол құртық бағдай манчары бүбес үйренес партияларын өттіует. Оны тағынан ағын бұйыл тағымыңар бәйбет сақалар көріт көрінгені тағарарға анамын өпәк. Күріктегілер өпәк кәтейеңі үйтілден астылар. Ол егер бізге артық бұтытса, ел тарқана атыр үйділі өтпіш етапта Кубағы Остальные этапы Казахстана, киси этапы Венгрия, весь этапы Телевизор будет поехать Москва, городка Волонаста. Он тахнан беге, это речь тарбет, беге будилар бет, он на терриачи дапет бараннар, Сочи городка, анда иду чаттар он на студентлар фестивальларгар, бюджет юпаус, только титула, улахан фестивальга мастер-дебютен презентация он акалилар. Onun etkaka bıyıl bilgi master dövüt onu törük önleri saydarıgar açakada ulakan golaksıl ağınara. İtten ortadan sonra bilgi birik yok tapet. Bilgi törük erbet. Ağda yılda tarkanallarıgar törüte bu sakavet zira. Bu saka narota, saka jana, saka çatara, saka ovalara, saka macinalara bolonlar. Onun bilgi çereyen biremet beyabit bu tarkatı yudan yüzge Beyabit Twitter pertiraktapat onna hidup nyaktapat yang dulu. Itu kita turun yang kabar kita sedihidare. Turunnya, onna bu turun macam larga kerja juhe, onna kim kerta bisa mau kerja dia nak jadi pembaharawat. Manchara oyunculara spor nasionali körüklerge Sürpriz Baktıkiyada Übüleyde Beliyesnazından nagradalanır. Kuzmin Sergey Nikolaevich, Mega Hamolas Uluğa. Nagaradanı kurtara, Bağlay Manchara nasionali körüklerge Republikatari direktörü Grigoryev Innokentий Юрьевич.
nega hanılır uluğa. Müdürüyle belediye sınavından nagalarılır. Bermekov Ivan Ivanoviç, amma uluğa. Müdürüyle belediye sınavından nagalarılır. Vinokurov Andrei Mikhailovich, hakalı uluğa. Master Yugoslav Respublikası'nın bilgiler basını, onların Rusların yargıları çevirene kulağına iş yapıyor. Türlü Osmanlılar makineler, onlar bu maktada üretilene süreçler. Yine bu firma diş Türkiye vatandan Respublika Sürüken Şirketinden Avrupa İlgisi'nde Süveysi Kaliga'dan adını bulundu. Bu gruptaki bu sorunun üstü Manda Kalig'a samay yüzde Bastem David Basmenler samay bakıttaçı firma diş İsa'yı bu hepten Türkiye'de yani aktarga bir makineden bugün masalarından bilen okuduğu oktan gelen durumlar. Onun Bakanımda Barış Basmenler'e üçü kişileri tüm küste, tüm köftak okuyken ondan kıraçlarga Bakanımda tezene sağcılığından çok bağ barışmayı durumlarını. Manan kürekleri yürüyakları çağırdıkları, baradı taharızda, küreği teriyen sağalırda. Rızıstı hacer diyen ınırı genç ülke, muhat hakametçinden meskün sana çiziyor. Bu kürekte kim dörtte, benimle ol gördüm. Ya. Ya razı kişilerim var. Bakarım. Razı. Veterinerleri burada bir koladı gittiğinden sağlamlık teşvik ettik. Biz aldı sırada falan. Evet. Çocuk ekin için. Allah Allah. Başa. Uyutalarımız doktor. Şube bana şubele hem barın atık şubele terin yaptı. Da. Protokol mi kavu? Ganya kaya terus. Hah? Ini protokol ni. Iya kavu kan? Oh mana yo? Oh entah kaladin dah. Aha. Gel. Ada bu komentar dulu. Mana huruf itu membaca terba. Untuk bangun kandar agak betul. Ya. Onda bege barı kuraçlar sportsmanlar atırtan
bu ahan erkekten çok wan sette hogga bastınlarından atlanan nagarada topuz begi barı sportut veteranların sportsmenler bütün suyalar bütün Ijujuk istinglik utus kanan adalah kebiagan tohtar. Wana praktek bidin sahali bidin kaulan. Jadar majlis dikjero. Bat beha el-Baghdad Masjid kita bagi sahalut sirigar sajargar. Ikis tun ulan o masjid kita yang ekkatak sanaduk tahun akhir tahun katak sirigar. Jadar majlis kurduk bo bagi Masjid Atıgılar çünkü nahayla puttrene terbi bar bulanlar Masjid Atıgıda bilgen işte harbi kurduk ürtük tahımga taksan andaydı şüphenatıgar diye bu sodurdadı Moskva korakı sulut üs etaba tümüktemet Masjid Atıgıda bekleyen çoğun seto kubak mira etaplarından itu lukrak kaybet tümüktenle ondamaya bilgi sakalın sirin sportsmenlere ödük sidilerin bu arasya komandada girenler kubak kainlerine bolgutardan ididik istinlik adalah kebiagan tohtar wana bisama yurilaga begi kuraknaiga berdüet mengutuk bisyaga atım kocahiga begi sakabı sirin nyurgun ola suhu ola begi kuraknaiga telaga sirke proken dikta kalbak cugayan andaydu kubagan mengutuk bisyaga natinallah utus ke tohtar ya wana praktek bidin baru bilar begitu bu bias kategorianan sahal praktek bidin amang nay sahalular walattar wana sastrta süzbegi sastrga dulu sastrga begi respublika samay bedang sadang walattara nigetigar pomoskata harga ngırlalar ayqav bültasapkı munuktan çurapçı wana Yegor Afanasyev Podgulu ilinge federalny universitet bilimlenenler yan partiyagin Dostan Andreev Walattar sağalırlar, ondan ikis walattar kendilerden vergani annak erjonlarga. Kıttaşla bilim sejaat, o kenditten erjonlar 7 kilo adlı yahnaktar. Ondan yaktallarga 5 kilo adlı yahnaktarga bilimden ad. Kırgıtlarga paka kerek yedi, kendilerden finalda kapsayı boğulan. Jadi otor kemunuktan ayqal bilkasap. Bu tunca to'g'ri sistemon to'g'rilah turapchi kulturna institut studiyana. Kini betin bu honor uyahanigar hamay tanchapchilari de xanada bu kunama hamay edetlere hamay keskillaqtira jentramo bilkasabe begi pomoska ingrabat. Ayqal bilkasap Ayqal bilkasap Üstay iyahına 16 kilo 605 gram. Ondan yok menuktan Yegor Afanasyev bu Podgulu ilinge federalny universitet studiyana. Hem ya kayandagana banna begit tiga starter butyen watar kalan tura bolaktar. Ondan iki bastыңнар bu samay bastığından takılıp bıraktaki sağlaçların elindeki diğer karabit. Pomoska bastığı kategori laksıca Dmitri Sergeychov, Bukovaynan Keskil Ivanov. Bastığı mı karabıgıdık Yegor Afanasyev. Bilimlenenler yan partiyagin Onna Dostan Andreev. Ya, bu harakatatan begi Türkçenleri turar ikinci uan sette hokka kalen bu karaçilerbet rakta çuvasta kalenler mastan duygu kutuku begi bir samay bastuk körüm bolan bilgen John Serkan körör körümlerden bir desteri bu spor nasionalne körümün bera karaçilerbetigar maktav tolların edet onnotok bugün bu karaktayibet Türkçener olan bir beyaz jası biyesti oktalı geyde ebi ümran alan evetten kiya finalina kapsırları körörge ыңыравыт. Оны тағанаттан бұл бейгі күрақтайбет барда Прямоя пирінен сақайырын өндінен бартынан көстен тұрар. Оның күрақтай өттік тағымна ақтық қағылақ. Оны көтік тағаны бұл 2-17 бастыңларын көрерге бейгі өрттік тағымығыдан бары күшкені олар бітігер ыңыравыт. Оны бұл қапсыға екен ойлақсанынан көйінізді Yegor Afanasyev.
Подглу илинге федеральный университет. Помоска аңрылылар ян партняген. Якускайт корат. Кахайстатын тигнигума онна Жолстан Андреев Нюрба. Я буалаттарылтан беге барып лебит. Әлбәттә күрәктәйләргә күрәктәспит булаттар. Бу көйөк монуктан кирәнер Жолстан Андреев бу. Сүрдәх Зөдәм хадам бәтә сүзбә. Әсүз отып алып киләләр ул. Онда гитаны сака бу җей быйлакталар ул. Бур капсагай булды күренгән юк. Бахамада да файда булды инде гибәнгә таран. Çünkü bu metelüde gördük bu vakit bastığım ağır Andreev Jolstan Nurba Jolstan beyde Askola yörü nasıllargar Saka herin oğulların absolutna şampiyonu bola hacıbda Yahanıgar kastırılak beytin Yahanıgar Saka Respublika'nın şampiyonu Kiniyaha trenerinden üleliyim beyge Dağmaya barı Bu bilgin karakter dalgar untuk nagaradana ubud Ivan Ivanovic Permяков. Beda yurbagat diyen untuk üleli juga onda jabu olu tababaran saram bilgin trenerden üleli. İlkin olaksana kenizde Jolstan Andreev adalayan otar. Bu yanga settiler onun iki kottor diyen bana sugestiwa bu haran turar. Onun jasabı kiseller iken. Помоска севен парламап мәхалас кылмыныктан Ариан Мәрин Томпо. Подгулу илинге федеральный университет. Буянга Богдан Прокопьев сынянар. Кыл мыныктан кирпет парламат севен 110 кило яхыннах кені тренера Попов Алексей Аркевич, спортмастер кандидат, 1997 хыллақтыры. Ровно сүйтбі саста бол, онтан кені ұтырлачыта Ариан Мәрин. Ариан Мәрин ұтырлачытыттан бір сыл болыс, бастығы спортивна разрядтақ, яғынынан сүйтбі 1 кило чепчекен. Semen barla 1-0. İkinci maçı sulaqa Kiret Hacayev'e dolu Respublika Şampiyonatı bu ehenlik terheccar semen barlama saqa herin oğullar samay mutu küstiyatının budu olsaylar. Bugün göllerga meğas olunca ercanlarga sedilaklı kövüsküydür ederken sportsman saha sübbeden. Ol absolutnay mutu küstiyat Atınılan oğullarga çempiyondan ömür avtomat sahayından bolan turar. Ondan kene turlaşıda ja atırar surağırar merinlerden bir destere toplaptan türütte 19 sastaq Arian Merin köpünükten. Parlama pada kalır, 12 mahınılan ja final degerellakta kardılır. İkin olaksana köyünüzde semen barla meğalas. Делегаттар өрөйін. Hebelgen Ercanlarga varxana yahanaqtar billerliğini de sağlılar. O gıdık bastığından pamaskımırlarlar. Parti finalme kapsıylardan bir destere. Enigde kılmınıktan Anatoliy Bayşev. Kök bunluktan Satırdağ'da Kubok Mira. Mudur küstağın atını bud Sergey Prokin. Tompo modun. Tompo'luttan kalan jamadunga bu bilgin jaraktana hajar bege barı biler kenikelarga ata dağınlık atına hajar Sergey Prokin. Yontan Anatoliy Bayşev'i bilbeki biha sokulukta. O kuduk Anatoliy ne bilgin binnibide badnamiyam soğuk bastığına diyen atırılan Dük nagaradanı hetisbidem kiniyaha doğru ataha tariha trenera Vladimir Yakovlevich Sharin çıkındandı. Еще раз приглашается Сергей Фрокин.
Сергей Прокин ол таңна хаджар. Білімнен әлләр, Слепцов Денис, Байша Бегор. Forması da yakın. Сергей Прокин bu Anatoli'den süzbe 3 yıl balız. Direktör, Hıdistan Hacısı, delegasyon Anatoli Bayşevi, ehli gider Anatoli Bayşev. Yonna kenitten vakfeder, onna bu sağa cebegi Samay debit kurduk, Viktor Kalibovçu kurduk, Rusya'nı kelin uanca hıggı bu behege mahpıtadığı absolutna yutullar bulağıttan nar mudur püstək atınılar cıvıt Sergey Kalibovçu'yu ekkin olaqsan oqapı Sergey Prokin. Derel oğutlar Şumfran Bolkayet Eyyem Kırabit Anatoliy Bayşev 1969 yıllardır sport mastera Andaydığa ata Fiska atamız belge bilgiler sportçumuz Avrupa çempiyonu Sakaherin Özbek Tağıllaq Beytin yani çempiyonu Mumudur Kıyılağa Günü yağına 129 kilo 205 gram 130-205 gramdan kayıtbat trenere Şarin Vladimir Yakovlevich Ondan Sergey Prokin Anatoliy Bayşev'den Reşteviki kurduk Sütbe 3 yıl balış spor mastera trenere takala Viktor Yağına 136 kilo Anatoliy'den rovna 6 kilo bırakan Bilimden eller Slipsov Denis Bayşev Egor Bu yağına altılar Bastıkı mağı bırakıgıdı Sergey Prokin. Günü kasıkındandır andıydı sümpiyonu Pavel Chernogradskay. Da gibi temiz drama. Diyor Sergey Prokin Vrachka varar. Dia punya drama tak ada. Kita tu orang pasal jadi pada alat tu. Onuk. Dia kita kerja dengan orang. Baya hangade istiqotuk alta ki konser amya ikide kotar putoru. Ondan sülbe bir участниктар хеттон адылы янақтарға бейті отарбыттыру. Анатолий Байшев таққан тұрлайдырын кәтәхер. Бір сарсыяндар тоңқы мақсаттарын біріге са бұджағылақ құрақтайға бе ұтартаға сәтіралар. Онна Анатолий 2 ақсанынан мұту күстіғатын ұлан тұрар Прокины қаян. Slipsov Denis Bayşev Egor bilimden eller. Sergey Prokin emya Sakaherin asılını çempiyonu olaydı kılnada ve bege Rusya sbornayga kiren bayıl Kubak Mirakazayda boğandırırlar. Ayın untuk ya untuk motor 1-0 meninggal Sergey Prokin. Ayat berbeda. Dia beda di.
Yoksanılla Ben sana değil. Bir video olmuş. Bir video. akşam bir birge zirve yokkam. Önlü gidiyorca. Rana olmuş. Doğru. Ona kadar kukuduk. Sergey Prokin Brahnan oğlundan iki bir asana gönülde Anatoly Başak Adelen oldu. Böyle amya Anatoly indiki. Antoy Türkiye'den Avrupa, Rusya, Sahil, elbette bunlar şampiyona. Yuma. Sleptsov Denis, Döndüker gidelim ya. Başak Igor. Döndükime gidelim onlara. Söyle. Kıhıl monuktan Denis Sleptsov. Modun kıhıl monuktan Igor Başak. Amma. Belemden elle Popov Dmitri, Fedorov inek. Jadi otor, ini biar menuktan takaran Denis Sleptsov. Tunjuk aku sih satu atau usulah terus. Pasti seperti itu. Razrata, Uyana Swiss kile, trainer Nikolai Elels Konstantinov. Ondan Igor Başak, oturulacaktan 14 yıl balık spor mastera. Kine çiftay Uyana 13 kile 900 bin trainer. Türkpü dağda Anatoly Başak. Yonatan bir para belakuduk wong kurak tahibet biana surdak wakan prezawai kondawadak Laureat betul kan. Wanna bu kurak tahibina atkerja berapa dia rehel kerbeguduk laureat taratamutara mana masa dulu federasiyadan bu laureat ternam bu buter walatarga lusai pasman atnal buat bu bege emya kentuktar Pas Muhammad Ivanov Nikolai kini bebes tunca kacanan sertifikat tukudap. Jara dokter para bukuduk Yegor Bastekma bubutan danalar 1-0. Ondan Erjonlarga Federasiya Saka Respublikada masa dedim Federasiyadan Boston sportsmanın adını but usaldan törüttek. Bu Belgi Respublika Butgari Kitönce 17 hoga hamay elbak bağlı olan Lussi sportsmen goda bobut aysen atastırap süstünçalak sertifikatı tuttu. Bu düstüğünden adalan bir anda otalı laureatlar budur. Ondan Mağavastan törüttek Arasiye kütügüller şampiyonada, Respublika kütügüller şampiyonada. Formastera ehli takamandan nagrada tukut anna iniketimna akhlok kaba Lussi sportsmen Federasi Masreslinga Respublika Saka laureat olan behan tönce sumalak sertifikat tuttu. Eğer de anna ödüs kağıtlar. Jawabna praktiğidir para bukutuk bu Warhan iyanna taga Saka herga dikitönce 17 suga bastımı bu harar mutur küstəği bu harar kapıga ehli diyor. Kehol menuktan awaran Denis Sleptsov, trainer Nikolai Konstantinov, wanna Igor Başak. Igor Başak bayo praktekte dagat. Oh, jadar Denis Stoikanov tawat-tawatar wanna sani tangli Zerbyovka. Wanna Denis Kataskayar. Denis istevge kuduk, oturulacaktan sübbe 14 yıl ağa. Bastıgız partiyona rızriyata, emye beyni kamigar bu elbaq Respublika ketügelerge, turnirlerge, mestelerin kaylağına taksan turur uspasman bular. Ondan bu, yeni nügetiger beyge barı biler keybet. Yegor Başak da ayak hılınan emye ağatın tuya kataran beyge Respublika'da bir küste vakta madeni bularga okuduğu ağustan Kedahatan ini o erkilliğine jaragı para hacer Igor Başak olarak. Boşa o kadar temas atıyor. O Respublika beyni yani elbette olarak sürdürüyor.
Kengi erdonlar kata kambaran betini yahdir üsihitten kispet yakanadan. Kediaka perempuan Gennady Borisov sport master sekundandı. Bugün de tempelemlenenler Popov Dmitri, Fyodorov Innogentin. Shvetsov, Denis Beyde İpulak. İkinci Vazir Sultan Manager'tan altta oldular. Ya da yukarıda kalır, onunla üst mahadalan iki bir aksandan kıyınızda Yegor Bayşev, amma Yarası yalı meselerin atasallar Nikolay Antonovich Nikanorov. Bu üstü kategoriyalar bir başın судьябыт, Поморска арбитр koyundan. Боковой судьядан Василий Протопопов. Ya, kehumudukta tersebut andaydu sümküyenin Dmitri Popov'u barı bilir bu takıt. Kini simundanınan bu bege Sakhavat Respublikatın biramiya samay vastımülölek treneri Ivan Gotovtsev, Ivan Stepanov Gotovtsev simundanınan trenerinin kiddem. Ondan Nikolay Ильич Volgar Innogentin Fyodorovka. Bu Innogentin Fyodorov 1992 yıllığa terabit ol. Balağının yüzde bir günü Lenske uğurda Türk'te beyte İpulak mastadığına jarıktamıta sette oldular. Elbak Respublikanskı kurakteyiler kıyılaktıra. Olegar bu Nikanorov benim kurduğun A kategoriyalar master normalar ulakkan Respublika Teuga diğer ve o sidilak tıkırtan medal kayından bolan turar. Ya Dmitri Popov patah kalır. Onna bastıkma Dmitri Popov. Bilgin Dmitri Bey'de bu Türkiye'den akademi terimi trener buyurdan ülülüydür. O zaman emiye masadığından bu settahıl jarıktanların tokarı ögüz kıyı katallardan bu bihige sakaları ulakan tevgelerge Respublikatın atına atadan Rusya tevgelerger, Rusya atına atadan Anday tevgelerger kıyıda belaktavet seperti olmadı elindeki diğer bu ilker. Umuduktan Warmastra Dmitri Popov treneri Sakar Respublika'da ötülük treneri Elbek Anday şampiyonu iden tarbıt Petr Nikolaevich Davuda. Bu yankanlıktan setton kilolaklarga bilimlenenler Konstantinov Sergey Fyodorov Michel. Popov atakalata. Onun bahas sokudan alan bu kapsiga ilaga endigi diğer sportmastera Dmitri Popov Usal'dan. Pomoska ıngırılarlar setton kilolı yağına aktargan. Sürbe bir kıtaçı var yağına onun bir doktor but kıraçı olan yer. Konstantinov Sergey modun kıhılgınlıktan onunla Michel Fyodorov Kağlas. Bilimlenenler Evgeniy Gudin Üniversitet komandasından onunla Mikhail Kovalik Nürengire. Приготовиться Удин Евгений, Ковалик Михаил.
Сергей Константинов. Бу эннигидер кират коммунистан олорбут Сергей Константинов уйор онна бары дегергеннен билин мастадырдан күскә жарыктаналар. Агалара Россия главный тренеринен үлеләбит беге бары Түркиябит Николай Әлләвис Константинов төрөп була. 1990 сыллах төрөк Сергей Онтон Мичил утырлачыдыттан агысыл балыс. Бу Мичил Федоров да оғыларға өрақаны яғынға республика кыйлаға болар болағына білген бұл бүгіді сәттон келеғылы, онтан онна оғыларға сәттон келеләқ жолдар өрақаны яғын ден әбе бар болы жылдар. Бүгіді бастығы мұғы Сергей Константинов. Бәлемнен әлер Уден Евгений Ковалик Михаил. Бу сүрбе бир спортсмен ортотугар әлбәк андайду чемпиондары, президенттары, республика әлбәк төгүлләк чемпиондары баллар. Ол годук андайду чемпиона Афанасий Платонов, андайду президенты Михаил Ковалик. Республика Россия оларга улахан жаннага әлбәк төгүлләк чемпиондары кыйлактыра Артур Орлов, Семен Ануфриев, Гавриил Архипов, Александр Пшенников, Александр Арахлеев, онда да тұттар балылар. Жонын сүті қапсылары бұяғынан көрек бет. Бейікті қаптар бұт тұғыр, оны олаттар әйділер. Еккес маға бәрі бұғыттық, әме тоғытаттан алла, онына емкін ойлақсанынан көйнесті Сергей Константинов, әғар дәлеген тоғыттар. Пускай модон. Уден Евгений Монуктан Михаил Ковалик. Нюрнберг. Жалаватар кытыптаны бу беге пасландар бу көмөс көлөһөнлөрү тогомдар бу мастатыны бу беге бир бар суакта бу Үрдік тағымға тақсылы спорт националына көрімінен білген көміс көлінен татыны тоғымдар күйсәдер спортсмендар бұл үлелері де сылып түмігінен сығыналанан федерациядықтан үрдігін ағырарлығы кәтікселер. Оғыдық ветеран спортсменларға бастыңынан аттамыд бегі бары ластыр білер. Оны кен тұттыр спортсменіміз Андрей Михайлович Винокуров күлбе бестігінші әмият қатшынан еті сертификат қайны болды. Мана дағынан бәйге бұл детскай оларға самай бастың үлеләк тренер атыны бұд Семен Иванович Полесов. Лучший тренер атыны бұд Анатолий Анатольевич Байшев аттырынан жоғындық кен тұты. Оңтын самай лучший федерация денгі ұзалданlar. Жадағар Уден Евгений көрігігідік Ковалик Михаилтан андай декиденче уанча сыллах өрін көз президенттан махасул бұдаттанымла онда 1-0 ақсандан формастер кандидат Уден Евгений. Уден білген университет командадықтан Kimi de verirler. көзі амматтан түрітті. Онда Ковалик Амматтан әме түрітті білген үйрен кіргі. Татьяна Александровна кіргі сауғытатынан кіріптіні. Жәрі дағыттар амма үтчаттыра 2-нче 17 саққа хәрін Сеттон килеләктергә каялырак күстә булыр барсыр. Сүтү капсыйлары әндигедер. Соттур Николай Антонович Никаноров. Акшам бир-биргә. Онна жеребьевка Коваликка.
Федерацияда bo'lgan. Воспитанникка bu Amerikalar eski Udrimler. Savak. Hep. Kalkılır. Müdürlerçiler yapıyor da mı diyorsun? Kim öyle? Onu bu büyüktür. Kim öyle? Direktor Karagoguduk Kawalik Wana Ujin Tebisteng Daraksa Bibigga. Bege Kurak Tayvidgar Bongmutu Kisyaga Baharaka Sulaga Bege Kosatarput Wana Bu Kurak Tayvidariyaçilara Hüdda Dohun Pristeri Turotullar Oguduk Kırgıtlarga Bastıgım Yastana Ubukka Süzbe Biyastığınca Tuttarıldığa Mana Bege Macara Bahalayatın Süver Bu Sport Nasionalnya Perempuan Cina Rural Direktur Ultimate Deputata Energi Yurus Gregorian Konton Wawatarga Bastım Ülelek Federasiyalak Uğuzaldan Tulus Pasuandara Wana Bumege Hamay Edbak Mastadları Wana Bastım Pasuandara Yiten Takayan Taharar Uğuzaldan Narbut Süddak Doğun Biri Wawatarga Turorokra Yaktalarga Behen Tönçalak Eme Biri Turorokra Onna Кибирасана Кайнезда Михаил Ковалик Нерин Грим Поздравляем Михаил Ковалик Джон Кайнезда Кибига Алан Финалдеки Аян Милстехилла Anu Brep Semen Kılmanıktan, Epimep Artyom Kiyolmanıktan bilimlenenler Stepan Prokopyev onunla Ayav Yevstapyev. Jaktalarga edip süvge kutuk Behen tığınca sumalaq Biris bu kıraktayı kıyılağır tuttarılığa Jollarga Setton kilerli yanaqtırga Bu begi Kuraktaybet Kayna Fyodor Stop Arbitr Stop Sekundan Bu begi Kuraktaybet Atından ıdırlar Fyodor Matveevich İdillerçilere Kini sportko uygud valattara Vojiktiryok Atından jet artanar Sürdaşe biri ömür aptamatı Setton kiledli yanaqtırga Turorallar Onna Ekidince uva settahılla Samay mutur küstağın atını bud Irakını yanaqtırga Jollarga Süstığınçalaq Bu bege Respublika Mastadıdın Federasiyatın Oqtağı biri Süstığınca tuttarılığa Onun biriste süddaq Doğunlar Kıylaqtarca Bu kiyehe Bu kırıqtayı kennetten nagrar diyeceğe Bu biriste qaytırına boluqtırım En gide para bugündüm Anu priyap Onunla ipimek Ekkin alaksandan kıyınızda Semen Anupriyap Ardelen doktor Ömürullarlar Stepan Prokopyev Ayav Stepanov Evistapyev Bilimlenenler Boris Dyushkov Prokopy Abramov Логистический Амурка Иванов, Лобовой Захарова, Сургучев, Шахов Казан. Prokopyev Stepan ve Hastagov Nügiter O kılmanıktan İran olur Mağalas Rosgvardiyaga suuk balır Kömüs mas ikis pridera Edekidince vajasılağa Oğunamanda Karapukaduk Ini oturlaca Ayal Yevstapyev Forması kandidat
бу элбак республика төгөлөргөр турнирлерге аял эстафет призовой местелерден түспөт болар. Онна күтүктөгөнө кене эвелеген мастерга олоқ күскө үлелей жатып спортсмендерден бейнесире болар. Белемнелер. Издивиска Борис Абрамов Прокопий. Икки нолаксанын көйнүстө аял эстафет. Помоска ыңгырлалар. Издивиска Борис Абрамов Прокопий. Untuk kiran Izdivska Борис Абдуловтан бөлек қатылу үлесі федеральный университет студияда кені тренері Егор Петрович Кудрин. Утырлажда Абрамов Прокопий. Абрамов Прокопий Қалатылуыттан Утырлаждыттан Өтірлачытығытта әтсастылар олаттыр екен, оровна сүйтбі хастағы олаттыр оларына. Белемнелер Попович Слав. Кылмынуктан Афанасиев Платонов кылмынуктан. Ja elbak prakteylер быйыл бу сүрүктенен әрекетен жауа сәтті үйтілінілер. Ол күдік самай улақа prakteylер бедінен қолын тұтарға барағымы үйтілі бұд. Төз сүксе таққа участникта төт помуғынан үйтілі бұд. Бегі Сақауды Республикатын 2010 сәтті ұлға чемпионата үйтілін тұрар. Бидділен онна команданан prakteybет. Ол кәнеттен ұсалтанға кәптәліге бе сүлге ұлаға praktey бұл мас нахаля турнира ден А категориялар ровно беги манчарвын иннена манчарвын партиядан үткейдіне үтілуыда. Әлігде бұқапсығы илаға Борис Издивиска университет командасынан. Помоска ыңырлалар Попов Вячеслав, Платонов Афанасий. Білімнелер Артур Орлов, онна Ариан Соломонов. Mas bakalagan nitten ja onnas paswanlar ok kurtuk osta kalanlar yuha buluga gıtırlar şürbes mançar partiyada teninden dak bebe ne turkutuan kalok barabalahan turkutuan kalu prakteyde bolbuta o keneten ede bar biler bukutu mançarı partiyada diğer kıl korsüttera o keneten kümü sezonu amanna saattar prakteylen busal kabehigi utat turabut onton Горнай Магарагар, Дмитрий Нагетис, Никаноров, Корейгар, Удуллар, Эмел, Сидда, Лахан, Республиканской, Туга, Уатарбут, Кыргытапы, Дамекел, Корсана, Бебелерин, Тургудван, Карамбарандар, Я, Кебайга, Тиендар, Уянгара, Анарат, Тугар, Удуллу, Кебайга, Саха Республикатын, Команданан, Кубаганихин, Мастаты, Федерацияны Кубаганихин, Тутыгапсига, Тоғыз команда Элин Калин Түйіспіда. Онна үз түгілін суырытчы бастандар
улахан кубак кайыннарына болбуттара усалдан командада 2 мескени бәхалас 3 чурапчы болан тұралдар. Бастығы маға көрөкөмөдік андыйды чемпионат спорт мастера Афанасий Платонов. Амма. Бөлемненелер Артур Орлов, Ариан Соломонов. Бұл Попов Бечеклап 1990 жыллақтырын университет студияна Афанасийтен 2 жыл балыс. Әме әлбақ қырақтайларға ол ата жауыздық арталар республика әлбақ тәуілі республикасы турнирлер президенттері. Әлбақ турнирда кайлақтыра олбұд Вячеслав Попов олар ортығы мұнықтан. Ekkin olaqsandan kayınızda spor mastera Afanasий Платонов Amma ulular. Pomoska Artur Oрлов kölmünükten, Arian Solomonov kölmünükten. Bayşap Sandal, Arıqlayıp Aleksandr Belemlenenler. Solomonov Arian. Bu 90 sütbağış günüver 1997 yıllarda olada sütbe birin tuaları geçer sportman bolar mastadığından aksız klastan olacaktanar bu uyan hamay bir eder ola ehendigitiyer yokluktan Arian Solomonov ondan kene oturmaçta Artur Oрлов bu usaldan komandadıktan Россия 2 президиора Европа 3 президиора Республика 3 президиора онна 2 тыгынча 17 чемпионат мира 3 президиора Дальний Восток чемпиона тренера Иван Готовцев 1-0 Артур Орлов Kini terapit inyata anda du ikutullah champion kada Tuyara Orlova. Seton kilo bu bege Fedor Matveyevich Degtяров. Beda sportsman bulan hamay küska tardisput uyana yaknada koçolga 6 kilolar. Bu 6 kilolar terbilgin seton dem bola turar. Antoydu tahamlar takkan bu Европа Россия чемпионат раме буянды доллар. Оны seton kilo dem bu bege hamay tular bu mustugud yanlar. Оны бүгін эге Астана доя болот республика Россия Европа Азия Antoydu tövgelerin koylaqtıra bu yana kökörsellerin ketek bölüqün. Onda kisma subudattan olan İlkin olaqsanan köyünüzde Artur Oрлов. Adelen otar. Pomoska kırılalar Sandal Bayşep, Aleksandr Arıqlayev. Sandal modun majarıktalar. Kolmunukta kireke bilen edirar. Sandal Bayşep. Ondan kök bunluktan kire turar bu tatta karbalağıttan türütte Aleksandr Arıqlayev. Республика әмия бейін күздек мәдениеті. Оларға республика көйлаға Россия чемпионы. Білем мадыңға жарықтанар. Университет өз курсын ұстияна. Екінші 17 Никаноров бірейін чемпионы. Сағаттар 2-15 ұлақ чемпионы. Казахстанга өтілі бұд международный турнир көйлаға
Onunla Kanna yutu. Yor gen. Yor. Yordan. Yor. Yor di yor. Di bu vakti ada. Merkez mi? Di yor. İlkidönçe Uvalsettala Georgiylu demeyen Runa turnir kıyılağa treneri Alexey Agapov. Kimin idramlar hemen sonra orkota doğru Manna bu var bak. manna olur. Bir de kimin Jedotar bu beygi praktiğimizin kıra elbak bitiranlar gelen olurlar. Starttan, onunla oryanlardan. İki, Nolaksan'dan kıyınızda Alexander Arakhleyev, Modun. Pomoska Angralılar Albert Godovtsov, Dostan Vasilyev. Bilimlenenler Gavril Arkhipov, Alexander Pushenikov. Onunla elbak bitiranlar gelen olurlar. Manna Angrinan gelen olur bitiranlar emniyet baktar. Killer ortağı elbak nagradalamıştı bitiranlar bu pallar. Onun ubasalına bitiranlar. Ebiyet premetigar roğuna buzalga manna bitiranlar. Otuk sübelerin manna tümsülerin teriyi tuğunan onunla sübelehi munyak buluğa. Onun ubasalına bitiranlar ja buka bahasta manna halangın bu munyaka aktifden dikkat yaptıracağın ıngırın. Ya, doktor, gide kırıklık bir kırıklığı samay okuta, aslında açıta, Ersullarga Respublika indiki gökte haccan beyden atın, doğumda kuru salsan çeyin atın atapkot, Albert Godovtsov kiran orar. Sport mastera, kine dönce 900 avana ısıllaktırıyor. Tüstay ıyahına 6-9-700 beyan. O vakitler. Kabuslara koyup bir noktası kadar. Bu kadar yapıştırdı. Elbek kurakteyilerge kıttıvdı olta ceset 10 kiloga ıyahanların kayanlar bu tüherenenler beğe hüddağ elbek o bu yahanga ıyahını tüheren kisaycalar o kutup 6-9 kilo 905 gram naqız basmanına halbek Ondan ıyahanların acas küskü tutarlar iti Mikhail Kovalik kovra 6-9-905 Ayal ipstat yap onda da tutar. Onda bu kapsayga elini gider. Kıyılak Albert Godovtsov. Yaga dayan otar. Bormastera Albert Godovtsov jab. Deho kayına sitiyar. Yöneticileri bir var. Pomoska kılmanıktan Gavril Arkhipov. Mağalas onda ederkan Alexander Pushenikov. Ya Respublika bu kalem hıllarga ölüğü olatlara takkanlar. Urukku ubaydırın sualların salanlar. Dev kudu Vladimir Kabarap onda de Vladimir Prokin. Mikhail Prokin attırın. Attada hancarga, attada jasrona. Prolog. Mikhail o ürün ehediyen. Ölüğüne ürün ehediyen atta bu da hakkana heda harbin Vladimir. Onda bu kendiki hıllarga Bu Pushenikov ehni gider kılımlık gömlükten olur Alexander Pushenikov onun Mironov'una gençliği eviye doğunduk attırın attadan ereller onda ubaytırın tutuya xataragga kapan attak bu attırın soğları xatabırga küske üleleller ya da formastırın Gavril Arkhipov o kırıklık ya onu master'ıdır kırıklık eder ol Kırıklık kaşıkka gelen idi Ororuk tava doğadan mahul kutattan olan Formastera Gavril Arkhipov 1-0 Cemezep İlya bıyahanga sınyanar Arkhipov Gavril jabedik kemigar füska basatdan Respublika manna ata sola atamu do bedini yanır Evligin Arsiya kilbenna ağabeylikten Ağzı galen jamahan tadıgıdır eve ikisten Gerak tanah darat. Bu kendisinden bilimlenenler Alina Turchina, onna Sayına Sedalisheva.
Ya sürbe bir keitten Wan birah Halkıdandır Wana uriyat olur biyahana Ya da püşenikap Bugün püşenikapın tümük kıyada Allah Zirbi yok ka Onda kıyok munduktan püşenikapka Gabriel Arkhipov ikkitinchi 16ga namga yuturilib Respublika chempionatining chempioni. Onda chempionlar bilan Rossiya armiyasining futbolda onda jakalar bor. Mahan tatlıdan bir bu paketten Konyala paketten bir mahan tatlıdan jarıktanan emya pamaska tapanlar. Alexander Pushenikov ata Üsullarda amanday bölümü turlut oğlum Respublika Çempionatının kemler attamına illüde doğrudan enerji Mironov'un canına attamıstıra ondan Mironov belki bırakıp tügün oyuncuları sizde abi sizde ters sporcular köpürsünler var sizde doğruluk kişiler o vay tarafta onun ölüyorlar ya da köpüra Arkibakka üyacılar kandıvalları Jadon, bawa celpak ya. Nonton Alexander Pushenikov üyacılar kandıvalları Ya, tenteme vurduk. Tribuna reaksiyada. Aksan bir Vasily Protopopov. Onunla Aysel Sevenap Yasutullah bakat sığınıp. Pushenikov arada kalanlar cemiyet tatmak bearar. Jadon kırık kutu Arkibak Rosta. Okudu konuşta kalbine göster. Onunla bir aksandan köyünüzde Gabriel Arkhipov. Adelen otur. Yolunda halkı ayanır. Pushenikov, koboyov hence profete sonra halkı. Otar Pomoska, seton 5 kilo adlı jaktallarga. Baştaki paranan Turçina Alina, onna sayına Sedalişeva. Boyağında koboyov hence üyeleri de Irina Sibiruk sinyanar. Ondan Kurukoboy bolar. Ali. Юрий Павловка, Сергей Петрович Батаков. Батаков Петр Петрович. Петрович Батаков. Jararotar ehli gidiyor olarak bu Alina Turçina. Ne halastan? Korpasa kandidat. Kemudian önce tahun 1956 terus Popov Alexey İdilasi'den. Ondan kemudian berapa Sayına Sedalişeva. Anda itu hatta Sayına Sedalişeva. Kini kan trenere energi Makarap. Amang naik udolubut bu behege. Juga oyunculara bu zeget oyunculara amay ters persuanar buat karakterlerin üstügülla kıyılağa formastıra dengan tip Federasi Makarap bedna kilan $10. Sayına ulakan jalsitilerine nedep tutudan itu bu çempionatın Prizera Kuba kaykada anda itu Kuba kan Rusya elbette şampiyon kada Respublika ve yani elbette şampiyon kada anı o atırga solvar Respublika top 5 kilometre yolu bu Türkiye'nin atın olarga forman turan kişiler. İki Nolaksan'ın köyünüzde sayına Sedalişeva Tropçu İlk grup kutuğa battı bitti. Petrovic. İlk Petrovic. Jamlah ki konu. Battı bitti. İlk grup kutuğa. Jadotlar ilk grup kutun sağlığı.
Прокопьев Богдан кылбудуктан Билтасов Айкау кылбудуктан Афанасьев Егор партнягын ян білімнәнәлілер. Инкіз круп олатарға барда. Олатарға қыйлағынан тақсыбыққа сүрбі естігінші қатшыны бұл бейге күрақтайбін өтіңгі сірі тұрар сірін қайыттыра. Манчарып бағалай атын сүгер бейге спорт национальный көріңдерін сәйтнары кейіне. Бұл энергетик юрист Григорьев Салаячаев деген депутаты. Бұл күрақтайбы қыйлағыр сертификат тұстарға. Онан әйіндігі дер әдеттер бүт. Тасантыралар. Прокопьев Богдан. Бұл модул. Өсідігіл көрілер Айқал Бүлтәсі. Bu bilde fotoğrafman bütünden var daha değil. Mani kitap kesinlikle var. Kesinlikle. Kesinlikle mani kitap. Bila bipa kutuk bu uyahınga settiler. Ondan iki fotoğrafı diye mağın billere turabın. Altta keylakta mekki fotoğrafı. Edi sürpe bir keylaktarga. Bu jastik takılda bir fotoğrafı netten ispatlar doğru. Bireme varar. Bültesep Aykal, öse dögülgürürler. Bireme tutururlar. Daha fazla tamam var. Daha okey. Kamera onu kendine koy. Dögülere küçükte vakta modul kolunda Bogdan Prokopyev keden turar. Bireme bükbütünen, otoralaçı takıl pıtağından köyü verirler Bogdan Prokopiev'ka. Ortadan otar, şey görümüne kolu bırakır. Onda halkı yapın altıka ayandır. Bu maska kırılarlar, Yegor Afanasyev, Yan Partnyagin. Kıhıl muduktan kirpit Yegor Afanasyev. Ondan kök muduktan Yan Partnyagin. Yan Partnyagin trenera Dmitry Popov. Luar boyga soğuktas takna hatanar. Soğuk nama bastığı mı bırakıldı yan. Ajan pakudu 1-0. Belemlenenler Andrei Joustan, Varlamak Semyon. Bu yani ona bu kategori onu yapabilir. Mana betul dah. Betul. Auto lah boleh tu lah. Jangan. Euro Prokopyev kecap korol. Herati, Yelmonuktan Yan Partnyagin. Yan Mahapatrullah, Yegor Bikaylov. Oh, Yegor Aguduk. Yegor Afanasyev, Asane Taglir. Одна жеребьевка Егорка. Егор, Котову федеральный университет студента. Антон Ян Партнягин, Тыгай студент техникум студента.
Егор Афанасьев, Отой Виктор, республиканский турнирда Отой Виктор, Берегер бастық местілік, тренері Михаил Борохин, университет физкультурный факультетін студена. Ақсан бір білге. Оны олыс тәқапсеға 2-1 ақсанның көйністі ян партияген. Онна алғы кесе браво бұла. Повозка ғырлалар Андрея Жолстан, Варламов Сәмен. Мәрін Ариан Сынянар. Деді отар қарапығыды бұғалаттар ikкен республика оғырға мұғытын күстәғын атын ұлға жүрді олаттар. Ұлға жандар. Яғынлара дағаны жа қарапығыды қамай қырға жүргаттан. Вақан көңгініктен Жолстан 135 келелі. Сәмен Барламов көңгініктен кетсер. Сәмен Барламов мәң алас 110 келі. Ikkiyen sportması kandidatlar Doğustan bir yılından ağa oturlar gidipten 1-0 Doğustan Andreev. Yuri Andreev. Duvay. Onu da bir. Hopruan. Adna familiyası da. Yadotlar Andreev'ler diyen küçük tağını pılık gıttan yurbattan türütte attaq soğla. Ötü kerek evi oğlu Hopruan. Andreev diyen eme ondan yurist yapanayız. Andreev'i bilbek ki ara saat tustuğun bu hemen körəçlər otoları soğan olacaq. Ondan bu Jolstan Andreev eme yurbat ötçədən. Onunla ikkin alasanın köydeziste Jolstan Andreev adeliyan dostlar. Ya sakalar üçü olata dağıt. Önü boğduk gün nәbіті дейік. Қому қапсағайға боğdum. Ендігі көңгі. Bu yana arayan Merin Sinyan'da. Yalavatlar, Garakanı yahanna aktarga Ercanlarga, Anatoliy Bayşak olmanıktan, Denis Leptov yoğunluktan, bilimlenenler Igor Bayşak, Popov Dimitri. Bayşak Leptov. Bilimlenenler Bayşak Igor, Popov Dimitri. Anatoliy Bayşak bir kayılaq, Denis Leptov bir hatırlaq. Ana Denis bariga hatata profesyonel turu hatırlaq. Kayına kalen berapa? Kalen yer hangi aja? Kira utarı onda berapa betul? Oh kira deh. Jaralah, Karabet, Anatoliy ve Erelaktık izleyiciler katıldı. 1-0. Utarı kırıldı kira hangi? Anatoliy Bayşak, bu magat bendera kersiwe berbentuk sekem prokimtan, ekibik kasana kainulan turas. Onon, bu kenten mana kainu sejistana berbentuk bayahan negar, izwe, ada jera halalan. Oleh gar terapit ola Igor Bayşak, onna Popov Dimitri bangga. Onna bu kurkahanyanar inagenji Fyodorov.
Утаралаачатыттан Денис Оровна уон сыл балыс. Анатолийтан. Жадоқтар, онда 90-дан атылан Анатолий Байышев. Білігін нағыда әдәттерге бой бері әйтер. Томаска бірлалар, Егор Байышев, онда Попов Дмитрий. Мәлемнәнәлләр нәтто набы бадладда. Бәлемнәнәлләр сәтто келеләқтерге. Чемезов Константинов. Жәме бұл ұяғанларғар республикалық лидеттері тағысықлар. Ол күтіп Егор Байышев әндігі дер бұл 93 килі ұяғанлақ форматтыра 993 ұллақ түрі. Егор Байышев 9 килі 905 грамм ұяғанлақ. Онтан кені тұрлағыда Попов Дмитрий бұл оғын күргіл мақтақ ұяғына 9 килі. 100 киліні ağız 905 gramına kayban. Yani 3 kilowattlar. Temeli Vasiliy Protopopov, üstün kategoriyalar судья. Бастығыма көрі бүгіндік Дмитрий Попов, спортмастерам. Дмитрий Попов, ол бәйгі бұрақтай бір сама титуллар пасманы олар. Андайды чемпионы, Россия чемпионы, Республика чемпионы, спорт мастера, кенеға бұл тренері Петатиклайын стабылам. Білекті бұнданным Иван Готовцев үлі бар. Антон Егор Байышевқа спорт мастера Әббақ құрақтайларға ғыламның судиядан үліләуін өріқаны яғына ақырғы бәйдің кәмер ұяғын лидері Владимир Шарин спорт мастера сықылдағын өләнен. Еккіз қуамия тұлғытаттан ұллауында еккін ойлақсаннан көйденісті Дмитрий Попов ұз алды. Чемезов Илья, Константинов Сергей. Білімненелер, приготовится Михаил Ковалик и Семен Ануфриев. Бейгірақтай өтігер, өте 39 участниктан 11 спортмастера кандидат, 13 бастығы спортивный разрядта, онна 4 разряда оқ спортмастер тыйныладыр. Кем бағлақ күттарден балағаннан сұрылғыладыр, онан дөк әдір олаттар күгіттар әмем тұрғытуға көрір бұл республика аттақтырын күтті көкірсір тескі тексәйдалар. Ол күдік юниондарға абсолютна ен ұяныттан тұтылға оқ, 10 сағаттан сүзбі бері сағадылы тәттелер күргіттарға әме абсолютна ұяныттан тұтылға оқ, онна еккелер Ona kadar sübbe bir sağatılı, ondan yaptılarga 3 участник var. Ercanlarga 10 kilogramlık sübbe bitler, ondan ercanlarga şu 10 kilolarga altılar. Barda 39
Ondan buat bir spor master kandidat. Bastı mı hakara kurulu Sergey Konstantinov. Sergey Konstantinov bu sport masteri. Oskola hağattan beyde Moskva Povoska takıgıttan adına atıplı sportman bolar. Oturlacılıktan sette ol ağa. Ebe bayağın beyde lideri. Yokuşa korak borna komandadan çilede. Ya belem şey diyeyim olarak kısa kurup Sergey Konstantinov. Ki nol aksana genelde formatları Sergey Konstantinov. Onda iki yılak ya indi de görellasın adılır. Şeymezem mağazın yanında. Yana hakkı kişiler. На помощь приглашается Михаил Ковалик, Нюрнберг, и Семен Ануфриев, Кусалтанский луз, Белгин Суратчик, культурный институт студентов. Тренера, басқа тренера дейіндігер секунданны тұрар Иван Котовцев, Белгин Денис Заводскайга. Әршелер. Әбекке дылы үз құруқ үділілер, онан спортсмендар ондық бұланынан ире құрайдар бідігер. Құрайшылар бідіме үз құруғы түбіктәмі ветті тарқабыд, онан зор сәрәті құрат бұғыддық. Бәлеме оқ керек қомасқалар бұдың Семен Ануфриевқа. Baştaki muhabara bulduk Mikhail Kovalik. Yıldır bırakıldık. Ve Mansur Tattanıllah onunla Avrupa şampiyonu Andrei Prudera formasına Mikhail Ковалик. Со счетом 2-0 выиграл. Помощь Хаврилалар, Евстафия Баял, Издюйска Борис. Дюшков, Амата Турча. Turca da 89 университет студента. Тренера Егор Петрович Кудрин. Онтан Аял Евстафьев. О Маса Пизнат 29 сылтан сағылан. Жарықтанан ақсырсыла. Әлбақ әккәсі дейіләді. Ол бұтын Никаноров бір ет үліс бір дейірім.
Северников Белихин экспрезера. Он Таттағы доллар байға масадырығар әме 2 меселі Сүдан фетті ойнет. Аял естапеп. Сөйтті 990 бір сулақ түрек. Отырлай жаттықтан аял ауысты ғылаға. Помоска тақарға білімленелер. Афанасий Платонов, Артур Орлов. Я бира бия сытығы қапсығыры болары көтілдер. Издюшкап көміндіктен таққан ауырыр, естапеп көміндіктен. Жәнде өстеңдер олаттар. Издюшкап күтер қынды балыр өй! Аммалар! Естапеп! Ja, көріп болдық. Онда бұл қапсы қайлаға әндігідер аял естапеп. Смена судейской бригады архитектор Шевчук, Боковой, Захарова. Архитектор Шевчук, Боковой, Захарова. Ол бір қайлақ ол 10 килалы көпір жалдар. Әме бітті құттар бұл торан ер, онын бұл қапсыған еттен 6 олан қаластырам. Әндігіде Платонов Афанасий, онына Орлов Артур. Білімненелер Арақлеев Александр, Котовцев Альбер. Жолоттар самай әбе туылар әндігідер. Захарова, Боковой, Шевчук, судья бригадына қайтқан болары жолы. Өскелі болу. Афанасий Платонов, сөйге 912 кыллақ түрек амма ұқчада келе Россия андай төй чемпионы, Саха Республикатын үстігілләқ чемпионы, онна 10 килодлы дейін абсолютный қайлағатын әме ұлан тұрар. Онан ұлыс бір самай беге титуллақ ұспасмандар бұтықтан бейдескері бұяғында болар. Онтан кені ұтырлашыда Артур Орлов ұтырлашыдықтан 2 ғыл балыс. Ұсалта командасынан 2 Россия экспрезері. Онда Афанасий кәдеттен болат тұрар. Европа үз болат тұрар. Республика экспрезері. Онда андайды чемпионатын әбе үз призері. Дальний Восток чемпиона, тренера Иван Готовцев. Ақсан 1-0 білегіде Артур Орлов туғандар. Жара, 2 күшті кешілері болары көрдік. Қаяларғар, болельщик, вәлжатчы, поддержкалатчы, әлбәғи. Афанасий Платонов жонағанды балырай! Онтан Артур Орловтар қандалырай! Жануар! Артур Орловқа ары қағы әлбәқ құрдық. Леккен дағаны титуллақ олаттар. Бұл бір спортсмен сетейер жасағымен сетейлетті олаттар. Европа, андайды Россия, Саха-Ерен, әлбәқ төгілләк чемпионы Афанасий Платонов қылмындықтан форматтыран. Кенеға Геннадий Борисов табарыға атыға доғырақ. Секундандыр, онтан Артур Орлов, Европа, Россия, Республика, әлбәқ төгілләк чемпионы. Арбитр! Захваты. Яна Захарова. Тустун. Боковой түйетті. О! Жана артар көттігіс туа.
Он Артур Орлов! Гадален отар! Я Артур иннендеге әрелләқті қардылы. Я әхеттігі жүгер әмі екі ормастатыры. Ормастыры альттары катоқтық, онына ормастыры кандидат Hebelgin masterlar dolu okudu olsacar Alexander Arakleyev. Alexander Arakleyev bu ayak kurtardı yutulduğu Dmitri Innovativ Nikanorov kariyer yutullar A kategoriyalar master normalar Respublikanskay turnir çempiyonu. Ekidönce 15 yıllık sağattır praktik kıyılağa Almata Korapka ütülüğün Ekidönce 18 yıllık bizlerinin turnir kıyılağa Diyor Korapka ütülüğün hem Norottar kartılarına turnir kıyılağa Yadağın Yakara guguduk bastı maha tarbak barat Albert Katoksa. Albert Katoksa bu hemen bay okutta Kasmangolar Uan seçim cevanda skolaga kultura çutuğundan ölelir Mastatlarından çarıkta bu da uan bir sıl bolla Yine Sakar Respublika'nın 2012 yıllık şampiyona 2012 yıllık Arasya şampiyona Yıktırıp kariyer yutullar Afganistay Kepelaka 2015'ke emekayan turar Ondan Sakar Respublika'da Bildilen onun komandan baskırın praktiğe 2015 yıllığa 105'te bolan turar. Trenere Nikolay Elevich Konstantinov. Oturlacılıktan 9 yıl ağa. Yadavar Alexander Gorga tutar. Albert'tan da Jakirevkay kudu o. Ya Enerji erkimnak Alexander Arakleyev 1-0. Trenere Alexey Agapov. Жеребьевка. Россия старший тренер. Алексей Агапов. Онна Рабюкотов Жеребьевка кылмыдыктан Александр Араклеевка. Алексей Агапов аяк қанықтады Москва үтілігі болбұт ұлаққан бұл бәйгі Федерациябыт Россия Масатыдың Федерацияның барынан оғыларға Россия старший тренерінен ананна. Далее отыр, бұл әнігде туа көңіліктен сығынданыр Алексей Агапов Россиядынан бұл оғыларға старший тренер. Главное дем был старший. Старший. Главное лейшн. Ondan kim Главное лейшн. orada kimlere emre Rusya'ya anamlık. Ben batostak tuğunan adam. Ben bu dostak ettim. Ettim ben. Ondan paraların başkulyatında. Главное. Главное лейшн. Россия главный тренер. Ondan ercanlarga starший тренерінен бұл бүгін практикеме сығынданны өтер Иван Готовцев ананна. Onun Sakayer'in ilk tuğu trенерлері старший тренерінен бұл аяқlıqtada anandılar. Ondan killeri barların ilan sağlan Россия örtünen самай главный тренерінен үлелісіндер бегі кең тұттығын Николай Элевич Константиновка өтіс кеведі отар. Бұныққа бұл өңінікі сығындан оларын Николай Константинов білген Россия главный тренері. Çok var, ercanlar bolun, oğlar bolun, dağıtallarga bolun. Oğlunda damayıp petek trenerinin Nikolay Elevich tarılaktı güleliydi. Yarador, ühüz barlak kapşı. Araklıyama dağılanırır. Ya katolsak tutar,
Atausan tutar takbak bar otarga. Ikian ternyata. Jada ertimnya kadar sabulna bayokos. Jada raklev jata kalır. Oluşcan kapsaylı barı. Jada bumolar bayokos. Oh, jada matarata kara misikta onna. Ekke birasandan join kayne desta Albert Godofre Bagadalian doktor. Bravo. Ayo da okudan tamatalar onda gara bugadu olup join kayne sikiste. Yani onlar bahide. Bayanga Formastra Gabriel Archibald Peñana. Sibruk kelle. На помост приглашаются Ирина Севрюк, Тампонский улус, и Алина Турчина, Мегна Кангаласки. Я Севрюк маган синямута, Турчина маган бир фаттурлах. Седальшева сайна нарекатан олар. Final berakala. Seni gümmet Gabriel ayakta. Ondan bilemlenenler ühüz krukka. Olatarga Merin Aryan, Prokofiev Magdan. Ühüz krukka vekilli güdüller, onu barış pasvanlar, elbak kıtaşlar, ayağına pasvanlar. Bilemlenenler. Kırgıtlar yine eviyetten kiye bular. Ondan topu ehindikte takhanar erkek krukka bu yanga eme finallara kalıyor. Onun Kosleviyada barar. Ehindikte Irina Sivriuk kohol munuktan. Bu bege bir samay eme titullah pasman mut bolar bedene yanıgar. Onna kıcık tane kine sidide bu respublika ulakan turulgalargar dorkanaklık attamıda Atana da hajar, onda bihge indikitin dane elgaga erener keteher pasman kawat. Irina Sivriuk Tompaktan ayak kanukta ada yudulun ubak mira baran ubak kaya nam bolan telkitan. Irina Sivriuk kini kaya Mikhail Kawalik. Bu Mikhail Kawalik onda Irina Sivriuk Tatiana Grigar jarktı. Turşina alina bu dağdağına heleğin administrasiyatını lühetem mastatığından 2-15 sultan jarıktanar sport masterga kandidat. Irina bahat wa atın ubutay bulannya tuh. Lipes masuk ke dalam. Itu ada mana utara di mana? Ya, orang bugunduk ikke nolaksanan köyünüzde Irina Sivriuk. Pamaska kırılalar Merin Aryan, Kılmunduk'tan, Piyokmunduk'tan, Bagdan Prokofiev. Belemleneler Igor Afanasyev, onna Julistan Andreev. Yalı otur bu yağınga bugunduk, olatlar butigar ikkili, ikkine otur butturan nakten, onna şette geyitten altada bilgin hem bir var. Ühüz kurka. Olada bidi, kıyla, bidi, oturla, dönler bağlar, pasmanlar. Ondan kilerden uğulukta olan Andreev Julistan, onna bu Bagdan Prokofiev. Bagdan Prokofiev bastırdığı sinyamıda ikkigen buha köyünü bültesepten okudan. Bültesep bıraktayıptan torağıdan. Merin Aryan, bu topla uçata. Bege bir indikitin de keteher uğul but yakınada. Topla takıvıca Arsaga aterbut saka masadeger aterbut beratı sagenarı bu begi kurakti gelamda sujata hobiasitna sport master betim kemer teknam bu bada belgen norot terikatorna kategoriwa itu kategoriwa suja petur balejina kalajes garpita itulaga Merin Aryan ognawa utarla cita Bagdan
Прокопьев тыынча тоғыз. Бар батты манна барат. Ол олар. Кина багата боларда. Ардиян мәрін атырбоқ мастабдатчы Альберт мәрін дегу брата, сен брата дегенада. Альберт битке түрәбіт братын оғыда Ариян мәрін әйінігі дер олар. Оның үстәғі жоддақ мәрінлер бұдан қоқтан ембитаққа тұралар. Ариян ұяғына 9 кило 900 кені бұл бір бұяғыңа хамай кәптікілері оңынамада келер жолларға ажас жөсі күшке жарықтанан бұл ұлақан сапсыстақ, оны ұлақан аяғына ұлаттарға бой берерге бәлемденен. Бұл күйі қолын айтын. Арбитр Сидоров, боковой Никаноров. Ядағыр бағыттаны туақта тұтуға құлды. Екі дойлақсанын көйіні үсті Богдан Прокопьев. Аға дәлянды отсар. Николай әлі өз бүйреме әрәнәл еділләчіді. Дөк үсті оқта жол. Афанасьев Егор Андреев Джулстан. Бәлемнен әлі партнягын Ян Барламат Семен. Джулстан көпінікті таққан әрәр. Бұл қапсағайға мия үдді тұстар. Аяқынықтағыда Omur kapsaya kirek gününe kınaktan tustancarım körbük buluktağın nurba komandatıyor. Anı kanakka emekini bar bolan nurbalar indiki göğüne takıvıttıra. Bakteyle kurakta yine körbük buluktağın ol bu indiki der olacak. Udarlaşıda Yegor Afanasyev. Üniversitet studiyana. Бастығымығы Юлыстан Андреев. Іште оқтақ Андреевтер қаныры бар. Білімнерелер Ян партнягын онына Семен барламақ. Ланы өдеп, әбеті қайтақ керен, әбетінен де. Бұпекқа да. Барымырын да. Bu agilata. Dila hayır. Lаны өдеп қаманда текер. Dila hayır da ya. Dila da verelim. Ne olur. Hakim etede қаманда бебәкін. Ақсан 1-0. Антон Павловска Сутудер, Виктор Спортсмен. Айсен Севенов. Онна 2-0 ақсаннан көйнесті Юлыстан Андреев Нюрба. Үс кыйлақ сабы үшей де көндірілік финалдегі аянныр Юлыстан. Ян партиян көмініктен Семен барламап көк мұнықтан. Семен көк мұнықтан керенер. Онтон Ян партиян де осалданда түрттәк соққос техникум студияна Иван Готовсап сауырпазынан. Я осалдандары жәсетігіл бейге мақтана онына асына ақтауыз бұл бейге. Күндік тағаны мастадығыр кәнікі 3 жылға оғылырға тағаны ұлақанда жалларға енделерін бербәкке үләлі хүндер. Үшіген түбіктері сетер қаманталақ осалдандар. Онда бүгін сәліған ағаны келдер бұл Сол бастың Мастадығы Федерациядың ұлыстардан ұлбыттары кемді соғиппата. Болықтақ, онда бұл әйеттігі жер олырыр бір үзгөй үліләқ тренер бет. Бегі кен тұтуын Иван Степанович тұтырдағыдан бұл Россия әржонларға ұстаршай тренерінен ананна. Онан ұтыстығынан ағатөзін женден бияғында отыр. Иван Готовсап әйіндігі де бұл сұмынданы тұрар. Россия әржонларға ұстаршай тренері. Усалдандар бұғатырдағы ұтылу, кебәйгі ұтылуын Кубок Федерация Республики бұл бәйгі хамы уаққан сүйіппе әтті яғыңғы ұтылылар бұтығар пеналғы тақсандар мәқ алыстырғытты пеналғы тақсанман 10 ағыз 9 қақсанынан әріләқті көянлар Кубогы үйіз төгілін ұланлар
Onu üye sastığırı beylerge kalladılar. Onu kuraktayını korak tebeğe tiyen beynine kıttığını 2 gün ustada kuraktayını gördü. Usaldan ağa bağlıga Alexey Vasilyevich Fedotov. Ulus bağlıga solpiyatçı bu Gennady Anatolyevich Vasilyev Usaldan Mastadıdın Federasiyetinin salayatçıda. Onun da yolları var. Oğan Paçerkana oranlar. Üyüz tümülük baktana kubağı üye sastığırı kalladılar. Onda henüden bu hafta yılağa semen barlamak varması kandidat mehas ederken erele. Babaska ıngırılarlar üyehe ıyahını ercanlarga ühüz kurukka Fyodorov inagenci kılımınıktan Yegor Başav kılımınıktan Belemdenele Başav Anatoly Popov Dimitri Yazı vaktar Tötki kabıdıttan 2 Başavtırı utarı inagenci Fyodorov Lenskayttan Onna Popov Dimitri Usaldantan Bu buaların faka eddeler kıllılar O kultur inagenci Fyodorov bu emes ülküda göktaktık Kelen yıllarga ağa atlanar gına masladı diyor beyadik mesele bu pasman bolar İşte orta o Lenskay kokabitten Galağa kırgadak bulukta Ondan Igor Bayşap bu Havay 2017 hoga elbaq kuraqtayla Ondan stilaca parsuanlar butıkta Vinchestere Reytininen Ühüz Fincher Masladı açılıp federasyonların bu ortadılar Ondan kıcık tağına da Bayşaptar kuraqtayı kergellere olarlar Igor Bayşap Tönçe 990 yıllar yok bollağına Yine uturlaçıda yine gençlik göndürüp kılımlıkta takan olur uturlaçıdıktan bir yıl ağa İlken bilgi kuturlaktır Ondan da bir kuturluk eve kıraçı olur O kutuk Igor Bayşap, Popov Dimitri Kavatıratırır Yine gençlik göndürüp Anatoly Bayşap kutatırır Veteran sporcular manda angırılan kalbet, onda munyakabet ediyorlar kalbet veteranlar. Eviyet premece buzalga manda barı kalan mustavat. Россия главный тренера Николай Ильич Константинов. Геннадий Федоровка. Секунданных. Антон Егор Байцовка, спортмастера, Антон Чемпиона, Геннадий Борисов, секунданты. Иван Иванович Пермяков, Томас Салаятчытынан, Антон Курактаевич, главный судьядан үлелі орыр, Нороттар картуларына категориялақ судья, Элбақ Курактаевлері әмкілеуі сұлтағыз, бегекен тұттар кейбет. Мастаддығыдығар, кеш кейінен сақайырған спортмастер нормадан Uggut Dimitri Inakentius Sharin Emkile Wok Ulani Dimitri Inakentius Udine tahanan Woksaga Emye Sportmastera Jara Onan aptargıta Onda dürgü Erkin kutuk erener süreçli Varda Ulani Sistok Uça bitti. Один ноль. İki seretinin var. Seretinin. Ortağına burada. İyi koştururdum tabii. Yeniden. Jadotlar masta dedik bravada ikide heretinullarını o kapsıga kaptırlarından alırlar. Onun para hukutu ilagenci ikide ilagenci Fyodorov ikide heretinullar. O kapsıga bir nolaksandan Igor Bayşav bağla köylenir. Buraya edecek olukka kiriyakta İren tağına tutulukta ondan İnternet Ondan bıraktayı kılamda südiyadın Sovyatından üleliyeceğler BGV barı Rüktür halayakçılık Bu elbaq tövgelerge Emkili hoqsuz tağıdın Soturdağda bu Egerenlik diyer Akritemir hemen diyer Rossiya Sportun Ministritten Bu çözüne gramadan nağradılağımız
Беге бары кен туттуут спорт мастера нороттар катыларына категориялар судья Петр Валентинович Колодецков. Онон күрәктәйбет судействода Олох хамай үттүк андойдудаганы нороттар катыларынагы Европа, Россия төгелерин суттабыт судьялар үлелдилер. Онон бу ахан әрәреккетінше уан сәтті ғыбыт уалаттарға, кыргыттарға, жақталларға, әр жондарға сәттон келағылығыны әр жондарға ғарқын яғанға қайлақтырым бүгінде білен бегі доғая құрат астынан девкеттар қайықтын. Оның қайлақтыры кем боларын әдді әтер білівет, ғарқын яғанға құрат бүгіндік әйіндігі деген бұл төтке сатыған халқы татыған жер болғана Федоров Иннокентий Кылмыновтан, Кылмыновтан Байшап Бегор Ақсан 1-0 Байшап Бегор туғатыған. Бәлемнен әлі Байшап Анатолий, Попов Дмитрий. Атаған ағажет. Бері доғыстар, уақытта баттылар. Әме әрәтен бүскеді. Уақытта бұд. Онда әрәті бұғырға Байшапқа. Яда уақытта тәмістәңдер. Олар ұғыт. Ақсан білегіде 1-0 Байшап туғатыған. Bir tan kararı. Juga dia. Dia juga di benda kararı. Jalawatlar onda bir samay yürüleğe var. Şu benda sudah. Ekkincha uan settahga bege sahabat sirgar bege jakuskay korapodigar andoydu çempionada utara barılında. Ondan ödüstoyandan yöre idi solunuşki haydotar. Anı gün hedinni uyga andoydu çempionada manda bege jakuskay korapodigar. Tamam, doktorun. Bayşapkı ödesileri kanıvalları. Fyodorov'ta kanıvalları. Jalar, oda terusena. Ya, onna Yegor Bayşap finalga takar. Ödüksenden adelen otar, Yegor Bayşap. İki noylaksandan kıyınacağız. Tomoska Ömürullallar. Байшап Анатолий, Попов Дмитрий. Арбитр. Арбитр келер кірі. Ядуаттар. Анатолий, Байшап көғыл мұдықта тақарға бәлімденер. Андойду, Европа, Россия, Республика, чемпионы, спорт мастера, Республика мотор күстәғін ақынылы хәджігіт. Онда Gün oyunculargar əməyəm motor küstə atınılan maşına ayna bola həcibət Anatoliy Bayşap. Ya Anatoliy gördüm ağsaqsaqın. Ya da tağıvarıcar. Ondan kene oturulacıda, Popov Dmitri oturulacıdıqdan. Yüzbe 3 yıl balış. Bahas Bülüge ütüldübüt Bakalırıp Kereye geritildübüt Respublikay Vakatı ucağa finalga taksan turablar. Onunla köyünü Anatoliy Bayşap çetikpide. Bütkes basman Onanca Dmitri maç şirvan şoğrarttu. Bilen sotrağa yakabine bilekti. Ya Anatoliy Ya komandalik bollap. Ya, aksan 0-0. Yonton mancara oyuncular kötbit boğuqtaqın. Erçim Papayıgıtta Dmitri finalga taqamıran ezi trambada toqtan kıyantan tuspatağa. Anatoliy Bayşap ondaca finalga, o finalina qapsılıqqa kiren. Hüdda jönük ayından yenidi. Sekunda qalqaldan ondan. Kontrol oladım bilen turar. Anatoliy bilen kıcas pun diyebet sar sırakıybin diyebet. Elektrik kıtan aktı gökçabın diyor o. Uksular baddılar.
Байсепте қанды балыры! О! 1-0! Жана Анатолий Байсеп! Бұл жар бегі легендалы мастадығығар көғыл көз бұғанан сұрылар Анатолий Байсеп. Күндік тағаны әлендер қазақ ұстық задачының аттырықты. Anatoliy bihan sahır tuğraca tuğha bırakır. Yıldan toksuz harga rüktenden yakınadı. Onda sonra çok oturca ederim olasları. Kıranaktık devanir. Külbetiyor balık. Kim? Öyle de. Aslında otup bile de. Ya, o bay ki terabı gündüğün de olay. Aksını otup bir güver Anatoliy terabı günü olur. Ona kaçarsın. Ödüstüğüne neredetten adeleyen olsa. Anatoliy Alaski'yi varan, kanlık varar Sakayır'ın bu yenigar. Tahamgar kanlık varak kuraklayını üdek olan Anatoliy Bayzap var kıttınıla dedaka Körətçü barda hergah davolnay onda ıbılanyan zal kaytarına kələtki. O kutu bir Anatoliy bud döngü ütüyde bile haldır hacer. Onda bilgin tahakkı kurakta hacer. Spasmamı bolar. Ondan Karabı kutu ehindikide Anatoliy Bayzap ya onda Dimitri Kokov. Anatoliy atağılır. Dimitri tutar. Yanatlar! Anatoliy Bayzep! 90 düzgühe! Final Kazakhstan! Onda iki Bayzep'ler final kapıyokası boldular. Ödüsyanın ödülen ilk nolaksana gayiniz biz Anatoliy Bayzep! Ya bu küçük dağınık heroizm. Молодец, Anatoliy. Дәттен финалда. Дималардың гошы кесерлер бұлар. Дима гайбіте. Кесбітірі да. Гайбіте Дима. Чаны уже бітті. Уже финалға кен тақпаға. Дима гайбіте дейін да. Дима гайбіте Анатолий. Егоры. Егоры дейін. Петаны. Уже все. Уже ұламыз. Тәмбей таққалар. Байыстарын таққалар. İki var. Yalavatlar setton kilolatır kızılı yüzde bir ki sağlağı kollarına heveligin altı olanda kaldılar. Onun ehindiki der Arkipap Gavriuka'nın olmuştan ikiz kuruka hanyamıda onunla Sergey Konstantinov formastıram. Ondan приготовился Михаил Ковалик и Аял Евстафьев. Arkipap ona Konstantinov. Ya ikкен дағаны Фортмастерден хамай үлі көміс көлігін тоқтан сұралақ аты бұттjonдар олырылар әйінігі дер пасмандар ikкен республика бәліріне андырғар лидерлері онына бастығы маға көрі бүгінді Сергей Константинов Ковалик Евстафьев бәлімнен әлі Сүйілбі біркейттен алты olan қалылар. Бұл кәніктен әбет баларды. Bu menen biter. Hep Bu kişiler kendisini birleştirecekler. Arbitr, Sipçok, Mokovoy, Modov. Кен hemen hep ete baktı. Bu soldan da bu. Ölen ete baktı. Ölen oğlu. Usuldan ölen değil. Ayşe sevenep tekrar pasman bu camiye eğitim tutular belli bir erenler. Eme huyevi bolar. Tekrar pasman. Ölen tekrar usuldan tan belirler kıtlar bırakılacak. Onda Bakovoy'dan Nikolay Nikanurov. Bugünkü yılağa eğitim formastıra Sergey Konstantinov adelen otur.
Я он Сергей финал дикой эрелякты катылы. На повоз приглашается Михаил Ковалик и Аял Евстафьев. Белемнелер Артур Орлов, он на Альберт Готовцев. Аханерер икречу вансеттагыл самай бир уахагрaf тейбит, он на капитаны эздак спортка юрилюге дүйді алғы сылдық аханерер. Олдодық убақ болғадырдағы кедіру убақпын. Сүйітбәйіз манчары спартигиадыда. Дön соңғы бейітті болар бейгі сақа ұшынаны көріңдергер олимпийска өңді тәңнәк түркестағаны өйістәк әлбәқ спортсмен кіттачылақ үйәмлігі ұлығыға бары өйдендар. Оны телевизорнан да көрбетендар. Көрәне кәғайбі құлықтақыт спорт национальный көріңдерге жымраны өйістәк ұлдыққанға үйәмлілер үйтбіттіретәрия. 1-0 Михаил Ковалик. Онда хамай вақыттачы әме мастаты үтгәреді. Ол спартигиадаға. Ол бұлдық мастаты үтгәр. Барым болары бұлдық. Әлбағы яғыңға. Онда әлбағы спасыма кіттачы хамай әлбақсы кейсі. Сүйізбі ағыз көдейлілерді. 300 спасыма кіттен олғыдан. Ondan programı dolup Respublika Çempionatı başta 5 çıkakıya kıttığını burada. Yanan bu maçta hamay kıttaçıdın aksanından onda kalın yollarga tahamından dağını ördük. Kürəndə kapsıyları götürür. Bir var ki, kürədəcən körümlü bola kumuluyda. Ya bay okutab Mikhail Kovalik kövümlükten taxına vurur. Евстафьев, Эльбак Республикасы турнирдар кыйлаптыра. Онда көрөкө болдук. 2-0 санынан со счетом 2-0 выиграл Михаил Ковалик. Адалиан. Жадаваттар уусалданнар еккен. Кығыл мұндықтан Артур Орлов, көк мұндықтан Альберт Готовцев. Уусалдандар қатылалыр ей! Я bir көйпін финалға. Финал кешелерге бәлемнен қатысулар сағыландылар. Ал таңеттен көріп бұғылдық жа 2 тәхіндігідер Орлов мұндықтан 2 көйла Готовцев 1 көйла. Bir tane mi dedi? Kontrolük battı. Onda 1 finallar. O bıraktığıya hama yüzbe bir uçakçı bara boyağında ona bitti kattığı durur, altta kattığı vaktardan eti körü buğuldu. Ayanlar yan artıkap kövlü kolayağın altta kattığı Евстафьев bayağı onunca Konstantinov Kovalik uca takkanar oğurlar onda bu olaktırık eden körüldür. Üç keyinen kim takkarı boyağında. Артур Орлов ада kalır. Onda 1-0. Артур Орлов. Европа призеры, Россия призеры, Сахалин призеры, Дальний Восток чемпионы. Ondan кинотарларда спортмастера Альберт Готовцев. Екінші 12 республика чемпионы. Екінші 15 жылғы республика үз призері. Дегтярев керегәрітілі бақсалыдай 30 атын әме ұқпыт спортсмен болар. Онан күндік таны ай ұқытта 900 ауғанағы сыллақтыр yok. Онна 994 сыллақ. 6 ғыл разница. Оксуаққа хет кырылар. Артур Орлов. Ханы барар тән қапсылары көрі олырақ ке Оксуа сен боланы. Я бай оқыттақ Альберт Готовцев. Онда әдер күн аман жалбақ үйрік құрақтайларға бұқпы қақыт Артур Орлов.
Аксан билегиде 1-0 Артур Орлов gödür. Gödür. Alper готов к Аксане тегли жеребьевка. Дмитрий Сергачев. Онна Кескил Иванов tuttular. Онна Артур Орловка жеребьевка. Артур Gökber suyu kaptılarınca inyede anda bir kitaplar çempiyonada tuyara Orlova kadar kırır. Bege bu praktikleri kırılırım sana kelebek küçük tağda mastatlıda tönce 900 avonu sıllardan 200 gününülan tönce 900 avonu kıllaka mastatlıda master norması amanlı loktamudur bege barı Awan sulak amannay olaqtamudugar amannayginan saqa herin sportu masterını atını bul Peter Dimitrievich Karatayev bolar ondan 2 kihinen tönce 900 awan besulaka bu begi kuraktebil lavna sudiyandan ülenir Dimitrievich kenjur sharin 2 kihinen master normatını budan master kimi? Onda his master Nikolay Safronov bolar. Onu barı medisinsk kölhetler, barı sport bu samay taksan erer. Belgen ando itu tahwa taksul karumudun occorton, itu karan küske jaraptan üddük tahwa tarbut bege master darbudun. Östedegül ödük tahınan dotar, adilamiyan dotar. Üst master atın ehtiyat, kinler, kinkendahi kıvatı giller bitirmakta diyor. Jonna kırıkıgıdık bu. Kasıga bir aksandan köyne düştü. Onunla üst bastığın higar bügedik gitti Artur Orlov. Final. Evetten ki bilek bit. İki askerli evet. Bilgin ulaştığılar bitiranlar mandan notuya kalan halkı mücaktımız. Mastatığın bitiranlara. С 15 по 21 октября 2017 года в Олимпийском Сочи состоялся глобальный форум молодежи мира, 19-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов. Международная федерация масс-рестлинга в сотрудничестве с управляющей компанией «Колмар» в рамках спортивной программы Всемирного фестиваля молодежи и студентов организовала презентационные мероприятия по масс-рестлингу. 14 октября начался массовый заезд участников Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Сочи, в том числе и масс-рестлеров разных стран. Десятки событий происходили одновременно на разных площадках Олимпийского парка. Презентации, дискуссии, встречи со знаменитостями со всего мира и спортивные события – всего не перечислить. Поэтому участникам приходилось составлять индивидуальную программу, выбирая самое важное и интересное именно для него. Мы расскажем о работе всего одной площадки. Площадка масс-рестлинга – это невысокий подиум периметром 18 метров на 18 метров, на который сверху нанесен логотип фестиваля «Ромашка». На лепестках ромашки инвентарь для масс-рестлинга. Здесь шла основная презентационная работа. В центре цветка в круге с логотипом Международной федерации масс-рестлинга периметром 6 метров на 6 метров основной инвентарь. Здесь каждый вечер проводились итоговые соревнования. Работа началась с общего собрания. Многие увидели друг друга впервые, знакомились прямо на площадке. Лобода Григорий, южная столица России. Романова Кристина, Ростов-на-Дону. Филатова Саина, Якутия. Анисимова Марина, Якутия. Я переводчик. Юдина Ксения, Ростов-на-Дону, Юху. Адамов Давид,
Ростов-на-Дону. Сайков Витя, Ростов-на-Дону. Dica do Rio Grande do Sul, Brasil. Дудаков Павел, Крым. Все организаторы были поделены по количеству континентов на лепестках ромашки на 5 команд и судейскую бригаду. Разрешите представить наших организаторов. Арнольд Мохов, он будет самый старший, общее руководство. Далее команда Азия Айсен Семенов, команда Америка Егор Ермолаев, команда Африка Василий Протопопов, Европа Максим Максимов вместо Пахомова, Олисов Австралия. Во главе групп стали командиры, работу которых контролировал Арнольд Мохов. Он был назначен главнокомандующим. По программе у нас после смены идет 5 часов мастер-классы, 5:30 уже на 1 час до 6:30 наши соревнования в 5 весовых категориях, и вечером уже награждение. Президент Международной федерации масс-рестлинга Александр Константинович Акимов тепло приветствовал молодежь мира. Дорогие друзья, уважаемые делегаты и участники 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Сочи, позвольте от имени делегата 12-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Москве, я тогда был руководителем делегации молодежи Якутии, позвольте всех сегодня приветствовать этим замечательным историческим событием. Сегодня все мы ответственны перед нашей планетой за мир на Земле. Как вчера президент России Владимир Владимирович сказал: молодежь вперед! Делегация Республики Саха-Якутия пришла поддержать национальный вид спорта, который вышел из этого крупнейшего региона России. Всех объединил якутский хоровод дружбы «Асохой». Каждый день начинался с построения команд. Парад приветствовала этногруппа. Заслуженный артист России Дмитрий Артемьев проводил якутский обряд благословения – алгыс. С целью налаживания дружеских контактов между спортсменами из регионов России и стран мира составы команд были сформированы таким образом, чтобы в итоге получился своего рода плавильный котел. Работа на площадке масс-рестлинга была сменной, чтобы все желающие смогли посетить другие площадки и в полной мере насладиться атмосферой международного молодежного праздника. С утра до вечера велась работа одновременно на всех 5 лепестках ромашки масс-рестлинга. Командиры ни на минуту не оставляли без присмотра свое место, строго наблюдая за работой членов своих команд. В ходе презентационной работы отбирались потенциальные участники ежедневных соревнований по масс-рестлингу, где они могли проверить свои силы и применить полученные знания.
времени работа прерывалась на музыкальные танцевальные флешмобы. Активнее, активнее! С друзьями, которыми предан, на склоне у Красной Поляны оставим самый многонациональный флешмоб! Атмосфера дружбы, позитивная энергетика, исходившая от нашей площадки, привлекала много молодежи. Мало кто мог пройти мимо оживленного места, где раздается смех и происходит постоянное движение. Zambia representing South Africa, Zambia. Нашу площадку посетило множество почетных гостей, начиная от первых лиц Минспорта России и Российского союза боевых искусств. Площадка масс-рестлинга не была обойдена вниманием различных средств массовой информации. Своей активной деятельностью она привлекала внимание не только федеральных телеканалов, но и зарубежных. Можно даже сказать, масс-рестлеры мира были обласканы вниманием прессы. Порой разные телеканалы снимали синхронно. Нашу площадку посетили представители многих стран. В презентационной работе в Сочи принимали участие монгольские коллеги. В связи с этим площадку масс-рестлинга посетила делегация Монголии. Перед масс-рестлерами мира выступил ансамбль монгольских национальных инструментов «Марин Хур». Напомним, что следующие международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в 2020 году в этой дружественной стране. Разные народы России показали свои хороводы. Не танцуйте в одиночестве. Да, правильно, дорогие друзья. Смотрим, да, yes, right. Let's together. Молодежь Якутии подготовила свой подарок – небольшую театрализованную зарисовку на тему национальных видов спорта народов Саха. После знакомства с масс-рестлингом и обучения ведению поединков участникам фестиваля вручали сертификаты и якутские сувениры. Каждый день командиры фиксировали количество прошедших обучения, подводили итоги и сдавали их главнокомандующему Арнольду Мохову, который в свою очередь оценивал, делал замечания и давал всем установку на следующий день. Итогом проведенной работы можно гордиться. За весь период с масс-рестлингом познакомилось и прошло обучение 1632 человека из 78 стран мира, в том числе 1147 из 76 регионов России.
Каждый вечер после мастер-классов были проведены соревнования по масс-рестлингу по 5 весовым категориям. 3 среди мужчин. Кроме плановых соревнований, по желанию трудящихся были организованы так называемые интерконтинентальные встречи между представителями разных стран, имеющих соревновательный опыт. Kia ora, my name is Zan Martini. I'm from New Zealand. Usually they have mass wrestling as an event in a strongman comp, and that's the only way we can compete back home. And I would also like to thank our sponsor, Colmar, the coal mining company. Oliveira. Да здравствует Бразилия, да здравствует Колмар. Ja nazywam się Klaudia, jestem z Polski. Jestem tutaj jako przedstawicielka Mazur Wrestlingu z polskiego teamu. Myślę, że Mazur Wrestling jest bardzo fajną dyscypliną, którą można wprowadzić do szkół, bo jest rywalizacja. I na pewno spodoba się chłopakom i nie tylko dziewczynom też. Szczególnie w wieku gimnazjum i młodzież, która musi się trochę wyżyć i poszaleć. I'm from France and I have been already in Yakutsk during last summer from June to August, and I've been working for DTAZI, and I have already tried mass wrestling. And today, during the festival, it was something great to come back and to try again mass wrestling in that wonderful Yakutia stand. Зовут меня Дементьев Антон. Приехал я из города Новосибирска, представляю масс-рестлинг на площадке, олимпийской площадке Сочи. Стараемся везде развивать, куда-нибудь ездим на соревнования. Стараемся работать больше просто с людьми, которые даже отношения не имеют к масс-рестлингу. Стараемся развить этот вид спорта, всей нашей дружной компании. Меня зовут Абдулаева Джамиля, и я из Азербайджана. Уже нарастающая популярность у масс-рестлинга. То есть людям постоянно нужно что-то новое, и они тоже завлечены этим видом спорта уже. My name is Rodrigo. I am from Uruguay. And I represent the Uruguayan Mass Wrestling Federation. We have the national competition, the national mass wrestling competition, one time for each year. Meu nome é Anabel Mesquita, eu sou do Brasil. Nós temos o prazer de, na nossa cidade, nós ensinamos mass wrestling para as pessoas. Então, em nossa academia, nós ensinamos, né, e fazemos treinos semanalmente. Pozdrawiam całą Federację Mass Wrestlingu z Polsza Team. Что является финалом соревнований? Конечно же, награждение. Проводили эту процедуру красочно, под звуки хомуса. Победитель якутский бриллиант завоевала Хенни Хамилуева, Намибия. Несколько раз торжественная процедура награждения состоялась на главной сцене фестиваля на Medals Plaza. Приглашаю нашу сцену организаторов этого турнира. Советник генерального директора управляющей компании «Колмар» Максим Александрович Захаров. Chief Executive Officer Advisor of Colmar Managing Company Mr. Максим Захаров. Вице-президент Российской Федерации масс-рестлинга Игорь Викторович Голутва. Vice President of the All Russian Mass Wrestling Federation Mr. Игорь Голутва. Ну и сразу же перейдем к награждению. Let me please, on behalf of our coal mining company Colmar and its Chief Executive Officer, Mr. Sergei Tsvelev, congratulate you, all of you, on this wonderful festival
We, as the supporters of these national Yakutian sports, wish you good luck, and we also wish that you devote to life fully, to the end. You are young. Take everything from this life, give to it, to the full. Желаем вам удачи, наслаждайтесь. Of this festival for this excellent opportunity to present our young yet dynamically developing sport to all of you. Сегодня мы поздравляем первых победителей и призеров. Они абсолютно заслуженно стоят на этой сцене. Схватки сегодня были честными, напряженными. Поздравляем их! These are the first winners. They deserve their victory. They fought hard, they fought fair, and they deserve it. Let's applaud our girls. They are great, they are champions. And the winner is Карапетян, Армения! Карапетян, Армения. Ну и, конечно, фотография нормально. Сергей Маркович, Россия! And the winner is Sergei Markovich, Russia. Фотография. Король, Латвия! Вот уж действительно фамилия определила первое место. Шамиля Абдулаева, Азербайджан! Второе место Татьяна Азорнина, Россия! The second place goes to Татьяна Азорнина, Russia. Ну и первое место Таина Касагранде, Бразилия. Таина Касагранде, Бразил. Третье место занимает Юрий Кузнецов, Россия. Слушай, такие мощные ребята, не знаю, как удерживать наш сцену. Второе место это Жан Матен, Новая Зеландия. The second place goes to Jean Maten, New Zealand. Ну и первое место Тиаго Фернандо Душ Сантош, Бразилия. Тиаго Фернандо Душ Сантош, Бразил. Ну и мы предлагаем сфотографироваться нам все вместе, всеми нашими чемпионами. Да. Давайте, подходите. Есть у нас один сюрприз от нашего призера из Новой Зеландии, поэтому все внимание сюда. Это был национальный танец Маори Каку. Друзья, давайте поддержим. Спасибо большое. Друзья, давайте поаплодируем. Это сейчас элита масс-рестлинга. Завершением фестивального марафона по масс-рестлингу стали веселые старты, устроенные для тех, кто все дни фестиваля нес вахту у инвентарей масс-рестлинга с утра до вечера все дни работы сочинского фестиваля. Командиры континентальных команд в благодарность за отличную работу решили провести веселые состязания по якутским забавам. Составы всех команд были перемешаны и разделены на две команды – на синих и красных, по цветам сторон помоста масс-рестлинга. Какой интересный поединок, какая крутая штука, слушайте, вообще. Смотрите, смотрите, что творят. В перечень дисциплин, в которых должны были соревноваться спортсмены, вошли прорубь, отними рыбу, веревочка, тутум-эргир, куобах.
Как известно, ничто не сплачивает команды лучше, чем эстафетная гонка. Каждый член команды болеет за своего товарища изо всех сил. Эстафетной палочкой послужила в этот раз палка для масс-рестлинга. Никто из членов команд не ошибся при ее передаче. Брали уверенно хорошим хватом. Главный судья соревнования Айсен Семенов принял решение не подводить подсчет итоговых очков и объявил дружескую ничью между синими и красными. Все участники веселых стартов по якутским забавам одели медали золотым отливом, но с ленточками разного цвета – синие и красные. Разгоряченные ребята с медалями на груди в радостном возбуждении еще долго не расходились. Писали друг другу пожелания в записные книжки, а также на майках и прямо на теле, и фотографировались на память. Цель сдружить молодежь из российских регионов и разных стран мира вокруг масс-рестлинга в Сочи достигнута. С 15 по 21 октября 2017 года в Олимпийском Сочи состоялся глобальный форум молодежи мира, 19-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов. Международная федерация масс-рестлинга в сотрудничестве с управляющей компанией «Колмар» в рамках спортивной программы Всемирного фестиваля молодежи и студентов организовала презентационные мероприятия по масс-рестлингу. 14 октября начался массовый заезд участников Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Сочи, в том числе и масс-рестлеров разных стран. Десятки событий происходили одновременно на разных площадках Олимпийского парка. Презентации, дискуссии, встречи со знаменитостями со всего мира и спортивные события – всего не перечислить. Поэтому участникам приходилось составлять индивидуальную программу, выбирая самое важное и интересное именно для него. Мы расскажем о работе всего одной площадки. Площадка масс-рестлинга – это невысокий подиум периметром 18 метров на 18 метров, на который сверху нанесен логотип фестиваля – «Ромашка». На лепестках ромашки инвентарь для масс-рестлинга. Здесь шла основная презентационная работа. В центре цветка в круге с логотипом Международной федерации масс-рестлинга периметром 6 метров на 6 метров основной инвентарь. Здесь каждый вечер проводились итоговые соревнования. Работа началась с общего собрания. Многие увидели друг друга впервые, знакомились прямо на площадке. Лобода Григорий, южная столица России. Романова Кристина, Ростов-на-Дону. Филатова Саина, Якутия. Анисимова Марина, Якутия. Я переводчик. Юдина Ксения, Ростов-на-Дону, Юху. Адамов Давид, Ростов-на-Дону. Сайков Витя, Ростов-на-Дону. Дико Дмитрий, Sul, Бразил. Дудаков Павел, Крым. Все организаторы были поделены по количеству континентов на лепестках ромашки на 5 команд и судейскую бригаду. Разрешите представить наших организаторов. Арнольд Мохов, он будет самый старший, общее руководство. Далее команда Азия Айсен Семенов, команда Америка Егор Ермолаев, команда Африка Василий Протопопов, Европа Максим Максимов вместо Пахомова, Олисов Австралия. Во главе групп стали командиры, работу которых контролировал Арнольд Мохов. Он был назначен главнокомандующим. По программе у нас после смены идет 5 часов мастер-классы, 5:30 уже на 1 час до 6:30 наши соревнования в 5 веселых категориях, и вечером уже награждение. Президент Международной федерации масс-рестлинга Александр Константинович Акимов тепло приветствовал молодежь мира. Дорогие друзья, уважаемые делегаты и участники 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Сочи, позвольте от имени делегата 12-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Москве, я тогда был руководителем делегации молодежи Якутии, позвольте всех сегодня приветствовать этим замечательным историческим
событием. Сегодня все мы ответственны перед нашей планетой за мир на Земле. Как вчера президент России Владимир Владимирович сказал: молодежь вперед! Делегация Республики Саха-Якутия пришла поддержать национальный вид спорта, который вышел из этого крупнейшего региона России. Всех объединил якутский хоровод дружбы «Асохай». Каждый день начинался с построения команд. Парад приветствовала этногруппа. Заслуженный артист России Дмитрий Артемьев проводил якутский обряд благословения – алгыс. С целью налаживания дружеских контактов между спортсменами из регионов России и стран мира составы команд были сформированы таким образом, чтобы в итоге получился своего рода плавильный котел. Работа на площадке масс-рестлинга была сменной, чтобы все желающие смогли посетить другие площадки и в полной мере насладиться атмосферой международного молодежного праздника. С утра до вечера велась работа одновременно на всех 5 лепестках ромашки масс-рестлинга. Командиры ни на минуту не оставляли без присмотра свое место, строго наблюдая за работой членов своих команд. В ходе презентационной работы отбирались потенциальные участники ежедневных соревнований по масс-рестлингу, где они могли проверить свои силы и применить полученные знания. Время от времени работа прерывалась на музыкальные танцевальные флешмобы. Активнее, активнее! С друзьями, которыми предан, на склоне у Красной Поляны оставим. Самый многонациональный флешмоб! Атмосфера дружбы, позитивная энергетика, исходившая от нашей площадки, привлекала много молодежи. Мало кто мог пройти мимо оживленного места, где раздается смех и происходит постоянное движение. Zambia representing South Africa, Zambia. Нашу площадку посетило множество почетных гостей, начиная от первых лиц Минспорта России и Российского союза боевых искусств. Площадка масс-рестлинга не была обойдена вниманием различных средств массовой информации. Своей активной деятельностью она привлекала внимание не только федеральных телеканалов, но и зарубежных.
Можно даже сказать, масс-рестлеры мира были обласканы вниманием прессы. Порой разные телеканалы снимали синхронно. Нашу площадку посетили представители многих стран. В презентационной работе в Сочи принимали участие монгольские коллеги. В связи с этим площадку масс-рестлинга посетила делегация Монголии. Перед масс-рестлерами мира выступил ансамбль монгольских национальных инструментов «Марин Хур». Напомним, что следующие международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в 2020 году в этой дружественной стране. Разные народы России показали свои хороводы. Не танцуйте в одиночестве. Да, правильно, дорогие друзья. Смотрим, да, yes, right. Let's together. Молодежь Якутии подготовила свой подарок – небольшую театрализованную зарисовку на тему национальных видов спорта народов Саха. После знакомства с масс-рестлингом и обучения ведению поединков участникам фестиваля вручали сертификаты и якутские сувениры. Каждый день командиры фиксировали количество прошедших обучения, подводили итоги и сдавали их главнокомандующему Арнольду Мохову, который в свою очередь оценивал, делал замечания и давал всем установку на следующий день. Итогом проведенной работы можно гордиться. За весь период с масс-рестлингом познакомилось и прошло обучение 1632 человека из 78 стран мира, в том числе 1147 из 76 регионов России. Каждый вечер после мастер-классов были проведены соревнования по масс-рестлингу по 5 весовым категориям. Кроме плановых соревнований, по желанию трудящихся были организованы так называемые интерконтинентальные встречи между представителями разных стран, имеющих соревновательный опыт. Kia ora, my name is Zan Martini. I'm from New Zealand. Usually they have mass wrestling as an event in a strongman comp, and that's the only way we can compete back home. And I would also like to thank our sponsor, Colmar, the coal mining company. Oliveira. Colmar. Да здравствует Бразилия, да здравствует Колмар.
Ja nazywam się Klaudia, jestem z Polski. Jestem tutaj jako przedstawicielka Mazur Wrestlingu, z polskiego teamu. Myślę, że Mazur Wrestling jest bardzo fajną dyscypliną, którą można wprowadzić do szkół, bo jest rywalizacja. I na pewno spodoba się chłopakom i nie tylko dziewczynom też. Szczególnie w wieku gimnazjum i młodzież, która musi się trochę wyżyć i poszaleć. I'm from France and I have been already in Yakutsk during last summer from June to August, and I've been working for DT Asia, and I have already tried mass wrestling. And today, during the festival, it was something great to come back and to try again mass wrestling in that wonderful Yakutia stand. Зовут меня Дементьев Антон. Приехал я из города Новосибирска, представляю масс-рестлинг на площадке, олимпийской площадке Сочи. Стараемся везде развивать, куда-нибудь ездим на соревнования. Стараемся работать больше просто с людьми, которые даже отношения не имеют к масс-рестлингу. Стараемся развить этот вид спорта всей нашей дружной компании. Меня зовут Абдулаева Джамиля, и я из Азербайджана. Уже нарастающая популярность у масс-рестлинга. То есть людям постоянно нужно что-то новое, и они тоже завлечены этим видом спорта уже. My name is Rodrigo. I am from Uruguay. And I represent the Uruguayan Mass Wrestling Federation. We have the national competition, the national mass wrestling competition, one time for each year. Meu nome é Anabel Mesquita, eu sou do Brasil. Nós temos o prazer de, na nossa cidade, nós ensinamos Mass Wrestling para as pessoas. Então, em nossa academia, nós ensinamos, né, e fazemos treinos semanalmente. Pozdrawiam całą Federację Mass Wrestlingu z Polsza Team. Что является финалом соревнований? Конечно же, награждение. Проводили эту процедуру красочно, под звуки хомуса. Победителей якутский бриллиант завоевала Энни Хамилуева, Намибия! Несколько раз торжественная процедура награждения состоялась на главной сцене фестиваля на Medals Plaza. Мы приглашаем наших сын-организаторов этого турнира. Советник генерального директора управляющей компании «Колмар» Максим Александрович Захаров. Chief Executive Officer Advisor of Colmar Managing Company, Mr. Максим Захаров. Вице-президент Всероссийской Федерации масс-рестлинга Игорь Викторович Голутва. Vice President of the All Russian Mass Wrestling Federation, Mr. Игорь Голутва. Ну и сразу же перейдем к награждению. Let me please, on behalf of our coal mining company Colmar and its Chief Executive Officer, Mr. Sergei Tsvelev, congratulate you, all of you, on this wonderful festival. We, as the supporters of this national Yakutian sports, wish you good luck, and we also wish that you devote to life fully, to the end. You are young. Take everything from this life, give to it to the full. Желаем вам удачи, наслаждайтесь. Yourself this festival for this excellent opportunity to present our young yet dynamically developing sport to all of you. Сегодня мы поздравляем первых победителей и призеров. Они абсолютно заслуженно стоят на этой сцене. Схватки сегодня были честными, напряженными. Поздравляем их! These are the first winners. They deserve their victory. They fought hard, they fought fair, and they deserve it. Let's applaud our girls. They are great, they are champions. And the winner is Карапетян, Армения! Карапетян, Армения. Ну и, конечно, фотография на память. Сергей Маркович, Россия! And the winner is Sergei Markovich, Russia. Фотография. Евгений Король, Латвия! Вот уж действительно фамилия определила первое место. Шамиля Абдулаева.
Азербайджан. Второе место Татьяна Азурнина, Россия. Ну и первое место Таина Касагранде, Бразилия. Третье место занимает Юрий Кузнецов, Россия. Слушай, такие мощные ребята, не знаю, как удерживать наш все. Второе место это Жан Матен, Новая Зеландия. Ну и первое место Тиаго Фернандо Душ Сантош, Бразилия. Ну и мы предлагаем сфотографироваться нам все вместе, всеми нашими чемпионами. Да. Давайте, подходите. Есть у нас один сюрприз от нашего призера из Новой Зеландии, поэтому все внимание сюда. Это был национальный танец Маори Каку. Друзья, давайте поддержим. Спасибо большое. Друзья, давайте поаплодируем. Это сейчас элита масс-рестлинга. Завершением фестивального марафона по масс-рестлингу стали веселые старты, устроенные для тех, кто все дни фестиваля нес вахту у инвентарей масс-рестлинга с утра до вечера все дни работы сочинского фестиваля. Командиры континентальных команд в благодарность за отличную работу решили провести веселые состязания по якутским забавам. Составы всех команд были перемешаны и разделены на две команды – на синих и красных, по цветам сторон помоста масс-рестлинга. Какой интересный поединок, какая крутая штука, слушайте, вообще. Смотрите, что творят. В перечень дисциплин, в которых должны были соревноваться спортсмены, вошли прорубь, отними рыбу, веревочка, тутум-эргир, куобах. Как известно, ничто не сплачивает команды лучше, чем эстафетная гонка. Каждый член команды болеет за своего товарища изо всех сил. Эстафетной палочкой послужила в этот раз палка для масс-рестлинга. Никто из членов команд не ошибся при ее передаче. Брали уверенно хорошим хватом. Главный судья соревнований Айсен Семенов принял решение не подводить подсчет итоговых очков и объявил дружескую ничью между синими и красными. Все участники веселых стартов по якутским забавам одели медали золотым отливом, но с ленточками разного цвета – синие и красные. Разгоряченные ребята с медалями на груди в радостном возбуждении еще долго не расходились. Писали друг другу пожелания в записные книжки, а также на майках и прямо на теле, и фотографировались на память. Цель – сдружить молодежь из российских регионов и разных стран мира вокруг масс-рестлинга в Сочи достигнута.
С 15 по 21 октября 2017 года в Олимпийском Сочи состоялся глобальный форум молодежи мира, 19-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов. Международная федерация масс-рестлинга в сотрудничестве с управляющей компанией «Колмар» в рамках спортивной программы Всемирного фестиваля молодежи и студентов организовала презентационные мероприятия по масс-рестлингу. 14 октября начался массовый заезд участников Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Сочи, в том числе и масс-рестлеров разных стран. Десятки событий происходили одновременно на разных площадках Олимпийского парка. Презентации, дискуссии, встречи со знаменитостями со всего мира и спортивные события. Всего не перечислить. Поэтому участникам приходилось составлять индивидуальную программу, выбирая самое важное и интересное именно для него. Мы расскажем о работе всего одной площадки. Площадка масс-рестлинга – это невысокий подиум периметром 18 метров на 18 метров, на который сверху нанесен логотип фестиваля «Ромашка». На лепестках ромашки инвентарь для масс-рестлинга. Здесь шла основная презентационная работа. В центре цветка в круге с логотипом Международной федерации масс-рестлинга периметром 6 метров на 6 метров основной инвентарь. Здесь каждый вечер проводились итоговые соревнования. Работа началась с общего собрания. Многие увидели друг друга впервые, знакомились прямо на площадке. Лобода Григорий, южная столица России. Романова Кристина, Ростов-на-Дону. Филатова Саина, Якутия. Анисимова Марина, Якутия. Я переводчик. Юдина Ксения, Ростов-на-Дону, Юфу. Адамов Давид, Ростов-на-Дону. Сайков Витя, Ростов-на-Дону. Гита Дмитрий, Sul, Бразил. Дудаков Павел, Крым. Все организаторы были поделены по количеству континентов на лепестках ромашки, на 5 команд и судейскую бригаду. Разрешите представить наших организаторов. Арнольд Мохов, он будет самый старший, общее руководство. Далее команда Азия, Айсен Семенов, команда Америка, Егор Ермолаев, команда Африка, Василий Протопопов, Европа, Максим Максимов вместо Пахомова, Олисов, Австралия. Во главе групп стали командиры, работу которых контролировал Арнольд Мохов. Он был назначен главнокомандующим. По программе у нас после смены идет 5 часов мастер-классы, 5:30 уже на 1 час до 6:30 наши соревнования в 5 весовых категориях и вечером уже награждение. Президент Международной федерации масс-рестлинга Александр Константинович Акимов тепло приветствовал молодежь мира. Дорогие друзья, уважаемые делегаты и участники 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Сочи, позвольте от имени делегата 12-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Москве, я тогда был руководителем делегации молодежи Якутии, позвольте всех сегодня приветствовать этим замечательным историческим событием. Сегодня все мы ответственны перед нашей планетой за мир на Земле. Как вчера президент России Владимир Владимирович сказал: молодежь вперед! Делегация Республики Саха-Якутия пришла поддержать национальный вид спорта, который вышел из этого крупнейшего региона России. Всех объединил якутский хоровод дружбы «Асохой».
Каждый день начинался с построения команд. Парад приветствовала этногруппа. Заслуженный артист России Дмитрий Артемьев проводил якутский обряд благословения – алгыс. С целью налаживания дружеских контактов между спортсменами из регионов России и стран мира составы команд были сформированы таким образом, чтобы в итоге получился своего рода плавильный котел. Работа на площадке масс-рестлинга была сменной, чтобы все желающие смогли посетить другие площадки и в полной мере насладиться атмосферой международного молодежного праздника. С утра до вечера велась работа одновременно на всех 5 лепестках ромашки масс-рестлинга. Командиры ни на минуту не оставляли без присмотра свое место, строго наблюдая за работой членов своих команд. В ходе презентационной работы отбирались потенциальные участники ежедневных соревнований по масс-рестлингу, где они могли проверить свои силы и применить полученные знания. Времени работа прерывалась на музыкально-танцевальные флешмобы. Активнее, активнее! Самый многонациональный флешмоб! Атмосфера дружбы, позитивная энергетика, исходившая от нашей площадки, привлекала много молодежи. Мало кто мог пройти мимо оживленного места, где раздается смех и происходит постоянное движение. Zambia representing South Africa, Zambia. Нашу площадку посетило множество почетных гостей, начиная от первых лиц Минспорта России и Российского союза боевых искусств. Площадка масс-рестлинга не была обойдена вниманием различных средств массовой информации. Своей активной деятельностью она привлекала внимание не только федеральных телеканалов, но и зарубежных. Можно даже сказать, масс-рестлеры мира были обласканы вниманием прессы. Порой разные телеканалы снимали синхронно. Нашу площадку посетили представители многих стран. В презентационной работе в Сочи принимали участие монгольские коллеги. В связи с этим площадку масс-рестлинга посетила делегация Монголии. Перед масс-рестлерами мира выступил ансамбль монгольских национальных инструментов «Марин Хур». Напомним, что следующие международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в 2020 году в этой дружественной стране. Разные народы России показали свои хороводы. Не танцуйте в одиночестве. Да, правильно, дорогие друзья. Смотрим, да, yes, right. Let's together. Молодежь Якутии подготовила свой подарок – небольшую театрализованную зарисовку на тему национальных видов спорта народов Саха.
После знакомства с масс-рестлингом и обучения ведению поединков участникам фестиваля вручали сертификаты и якутские сувениры. Каждый день командиры фиксировали количество прошедших обучения, подводили итоги и сдавали их главнокомандующему Арнольду Мохову, который в свою очередь оценивал, делал замечания и давал всем установку на следующий день. Итогом проведенной работы можно гордиться. За весь период с масс-рестлингом познакомилось и прошло обучение 1632 человека из 78 стран мира, в том числе 1147 из 76 регионов России. Каждый вечер после мастер-классов были проведены соревнования по масс-рестлингу по 5 весовым категориям. 3 среди мужчин и 2 среди женщин. Соревнования были проведены согласно положению, утвержденному президентом Международной Федерации масс-рестлинга. Ага, следующий. Ожидаем, заминаемся, скоро позовем. Плановых соревнований по желанию трудящихся были организованы так называемые интерконтинентальные встречи между представителями разных стран, имеющих соревновательный опыт. Kia ora, my name is Zan Martini. I'm from New Zealand. Usually they have mass wrestling as an event in a strongman comp, and that's the only way we can compete back home. And I would also like to thank our sponsor, Colmar, the coal mining company. Oliveira. Да здравствует Бразилия, да здравствует Колмар. Ja nazywam się Klaudia, jestem z Polski. Jestem tutaj jako przedstawicielka Mazur Wrestlingu, z polskiego teamu. Myślę, że Mazur Wrestling jest bardzo fajną dyscypliną, którą można wprowadzić do szkół, bo jest rywalizacja. I na pewno spodoba się chłopakom i nie tylko, dziewczynom też. Szczególnie w wieku gimnazjum i młodzież, która musi się trochę wyżyć i poszaleć. I'm from France and I have been already in Yakutsk during last summer from June to August, and I've been working for DT Azi, and I have already tried mass wrestling. And today, during the festival, it was something great to come back and to try again mass wrestling in that wonderful Yakutia stand. Зовут меня Дементьев Антон. Приехал я из города Новосибирска, представляю масс-рестлинг на площадке, олимпийской площадке Сочи. Стараемся везде развивать, куда-нибудь ездим на соревнования. Стараемся работать больше просто с людьми, которые даже отношения не имеют к масс-рестлингу. Стараемся развить этот вид спорта всей нашей дружной компании. Меня зовут Абдулаева Амиля, и я из Азербайджана. Уже нарастающая популярность у масс-рестлинга. То есть людям постоянно нужно что-то новое, и они тоже завлечены этим видом спорта уже. My name is Rodrigo. I am from Uruguay. And I represent the Uruguayan Mass Wrestling Federation. We have the national competition, the national mass wrestling competition, one time for each year. Meu nome é Anabel Mesquita, eu sou do Brasil. Nós temos o prazer de, na nossa cidade, nós ensinamos mass wrestling para as pessoas. Então, em nossa academia, nós ensinamos, né, e fazemos treinos semanalmente. Pozdrawiam całą Federację Mass Wrestlingu z Polsza Team. Что является финалом соревнований? Конечно же, награждение. Проводили эту процедуру красочно, под звуки хомуса. Победитель якутский бриллиант завоевала Энни Хамилуева Намилия.
Несколько раз торжественная процедура награждения состоялась на главной сцене фестиваля на Medals Plaza. И приглашаю нашу сына организаторов этого турнира. Советник генерального директора управляющей компании «Колмар» Максим Александрович Захаров. Chief Executive Officer Advisor of Colmar Managing Company, Mr. Максим Захаров. Вице-президент Всероссийской Федерации масс-рестлинга Игорь Викторович Голутва. Vice President of the All Russian Mass Wrestling Federation, Mr. Игорь Голутва. Ну и сразу же перейдем к награждению. Let me please, on behalf of our coal mining company Colmar and its Chief Executive Officer, Mr. Sergei Tsvelev, congratulate you, all of you, on this wonderful festival. We, as the supporters of this national Yakutian sport, wish you good luck, and we also wish that you devote to life fully, to the end. You are young. Take everything from this life, give to it to the full. Желаем вам удачи, наслаждайтесь. Of this festival for this excellent opportunity to present our young yet dynamically developing sport to all of you. Сегодня мы поздравляем первых победителей и призеров. Они абсолютно заслуженно стоят на этой сцене. Схватки сегодня были честными, напряженными. Поздравляем их! These are the first winners. They deserve their victory. They fought hard, they fought fair, and they deserve it. Let's applaud our girls. They great, they are champions. And the winner is Карапетян, Армения! Карапетян, Армения. Ну и, конечно, фотография нормально. Сергей Маркович, Россия! And the winner is Sergei Markovich, Russia. Фотография. Король, Латвия! Вот уж действительно фамилия определила первое место. Жамиля Абдулаева, Азербайджан! Второе место Татьяна Азорнина, Россия! The second place goes to Татьяна Азорнина, Russia. Ну и первое место Таина Касагранде, Бразилия. Таина Касагранде, Бразил. Третье место занимает Юрий Кузнецов, Россия. Слушай, такие мощные ребята, не знаю, как выдержать наш сын. Второе место это Жан Матен, Новая Зеландия. The second place goes to Jean Maten, New Zealand. Ну и первое место Тиаго Фернандо Душ Сантош, Бразилия. Тиаго Фернандо Душ Сантош, Бразил. Ну и мы предлагаем сфотографироваться на все вместе, всеми нашими чемпионами. Да. Давайте, подходите. Есть у нас один сюрприз от нашего призера из Новой Зеландии, поэтому все внимание сюда. Это был национальный танец Маори Каку. Друзья, давайте поддержим. Спасибо большое. Друзья, давайте поаплодируем. Это часть элита масс-рестлинга.
Завершением фестивального марафона по масс-рестлингу стали веселые старты, устроенные для тех, кто все дни фестиваля нес вахту у инвентарей масс-рестлинга с утра до вечера все дни работы сочинского фестиваля. Командиры континентальных команд в благодарность за отличную работу решили провести веселые состязания по якутским забавам. Составы всех команд были перемешаны и разделены на две команды – на синих и красных, по цветам сторон помоста масс-рестлинга. Какой интересный поединок, какая крутая штука, слушайте вообще. Смотрите, смотрите, что творят. В перечень дисциплин, в которых должны были соревноваться спортсмены, вошли прорубь, отними рыбу, веревочка, тутумергир, куобах. Как известно, ничто не сплачивает команды лучше, чем эстафетная гонка. Каждый член команды болеет за своего товарища изо всех сил. Эстафетной палочкой послужила в этот раз палка для масс-рестлинга. Никто из членов команд не ошибся при ее передаче. Брали уверенно хорошим хватом. Главный судья соревнований Айсен Семенов принял решение не подводить подсчет итоговых очков и объявил дружескую ничью между синими и красными. Все участники веселых стартов по якутским забавам одели медали золотым отливом, но с ленточками разного цвета – синие и красные. Разгоряченные ребята с медалями на груди в радостном возбуждении еще долго не расходились. Писали друг другу пожелания в записные книжки, а также на майках и прямо на теле, и фотографировались на память. Цель – сдружить молодежь из российских регионов и разных стран мира вокруг масс-рестлинга в Сочи достигнута. С 15 по 21 октября 2017 года в Олимпийском Сочи состоялся глобальный форум молодежи мира, 19-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов. Международная федерация масс-рестлинга в сотрудничестве с управляющей компанией «Колмар» в рамках спортивной программы Всемирного фестиваля молодежи и студентов организовала презентационные мероприятия по масс-рестлингу. 14 октября начался массовый заезд участников Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Сочи, в том числе и масс-рестлеров разных стран. Десятки событий происходили одновременно на разных площадках Олимпийского парка. Презентации, дискуссии, встречи со знаменитостями со всего мира и спортивные события – всего не перечислить. Поэтому участникам приходилось составлять индивидуальную программу, выбирая самое важное и интересное именно для него. Мы расскажем о работе всего одной площадки. Площадка масс-рестлинга – это невысокий подиум периметром 18 метров на 18 метров, на который сверху нанесен логотип фестиваля – «Ромашка». На лепестках ромашки инвентарь для масс-рестлинга. Здесь шла основная презентационная работа. В центре цветка в круге с логотипом Международной федерации масс-рестлинга периметром 6 метров на 6 метров основной инвентарь. Здесь каждый вечер проводились итоговые соревнования. Работа началась с общего собрания. Многие увидели друг друга впервые, знакомились прямо на площадке. Лобода Григорий, южная столица России. Романова Кристина, Ростов-на-Дону. Филатова Саина, Якутия. Анисимова Марина, Якутия. Я переводчик. Юдина Ксения, Ростов-на-Дону, Юфу. Адамов Давид, Ростов-на-Дону. Сайков Витя, Ростов-на-Дону. Рита Grande Sul, Brasil. Дудаков Павел, Крым. Все организаторы были поделены по количеству континентов на лепестках ромашки, на 5 команд и судейскую бригаду. Разрешите представить наших организаторов. Арнольд Мохов, он будет самый старший, общее руководство. Далее команда Азия Айсен Семенов, команда Америка Егор Ермолаев, команда Африка Василий Протопопов, Европа Максим Максимов вместо Пахомова, Олисов Австралия.
Во главе групп стали командиры, работу которых контролировал Арнольд Мохов. Он был назначен главнокомандующим. По программе у нас после смены идет 5 часов мастер-классы, 5:30 уже на 1 час до 6:30 наши соревнования в 5 весовых категориях и вечером уже награждение. Президент Международной федерации масс-рестлинга Александр Константинович Акимов тепло приветствовал молодежь мира. Дорогие друзья, уважаемые делегаты и участники 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Сочи, позвольте от имени делегата 12-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов в городе Москве, я тогда был руководителем делегации молодежи Якутии, позвольте всех сегодня приветствовать этим замечательным историческим событием. Сегодня все мы ответственны перед нашей планетой за мир на Земле. Как вчера президент России Владимир Владимирович сказал: молодежь вперед! Делегация Республики Саха-Якутия пришла поддержать национальный вид спорта, который вышел из этого крупнейшего региона России. Всех объединил якутский хоровод дружбы «Асохой». Каждый день начинался с построения команд. Парад приветствовала этногруппа. Заслуженный артист России Дмитрий Артемьев проводил якутский обряд благословения – алгыс. С целью налаживания дружеских контактов между спортсменами из регионов России и стран мира составы команд были сформированы таким образом, чтобы в итоге получился своего рода плавильный котел. Работа на площадке масс-рестлинга была сменной, чтобы все желающие смогли посетить другие площадки и в полной мере насладиться атмосферой международного молодежного праздника. С утра до вечера велась работа одновременно на всех 5 лепестках ромашки масс-рестлинга. Командиры ни на минуту не оставляли без присмотра свое место, строго наблюдая за работой членов своих команд. В ходе презентационной работы отбирались потенциальные участники ежедневных соревнований по масс-рестлингу, где они могли проверить свои силы и применить полученные знания. Время от времени работа прерывалась на музыкальные танцевальные флешмобы. Активнее, активнее! С друзьями, которыми предан, на склоне у Красной Поляны оставим Самый многонациональный флешмоб! От
Атмосфера дружбы, позитивная энергетика, исходившая от нашей площадки, привлекала много молодежи. Мало кто мог пройти мимо оживленного места, где раздается смех и происходит постоянное движение. Zambia representing South Africa, Zambia. Нашу площадку посетило множество почетных гостей, начиная от первых лиц Минспорта России и Российского союза боевых искусств. Площадка масс-рестлинга не была обойдена вниманием различных средств массовой информации. Своей активной деятельностью она привлекала внимание не только федеральных телеканалов, но и зарубежных. Можно даже сказать, масс-рестлеры мира были обласканы вниманием прессы. Порой разные телеканалы снимали синхронно. Нашу площадку посетили представители многих стран. В презентационной работе в Сочи принимали участие монгольские коллеги. В связи с этим площадку масс-рестлинга посетила делегация Монголии. Перед масс-рестлерами мира выступил ансамбль монгольских национальных инструментов «Марин Хур». Напомним, что следующие международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в 2020 году в этой дружественной стране. Разные народы России показали свои хороводы. Не танцуйте в одиночестве. Да, правильно, дорогие друзья. Смотрим, да, yes, right. Let's together. Молодежь Якутии подготовила свой подарок – небольшую театрализованную зарисовку на тему национальных видов спорта народов Саха. После знакомства с масс-рестлингом и обучения ведению поединков участникам фестиваля вручали сертификаты и якутские сувениры. Каждый день командиры фиксировали количество прошедших обучения, подводили итоги и сдавали их главнокомандующему Арнольду Мохову, который в свою очередь оценивал, делал замечания и давал всем установку на следующий день. Итогом проведенной работы можно гордиться. За весь период с масс-рестлингом познакомилось и прошло обучение 1632 человека из 78 стран мира, в том числе 1147 из 76 регионов России. Каждый вечер после мастер-классов были проведены соревнования по масс-рестлингу по 5
Кроме плановых соревнований, по желанию трудящихся были организованы так называемые интерконтинентальные встречи между представителями разных стран, имеющих соревновательный опыт. Kia ora, my name is Zan Martini. I'm from New Zealand. Usually they have master wrestling as an event in a strongman comp, and that's the only way we can compete back home. And I would also like to thank our sponsor, Colmar, the coal mining company. Oliveira. Да здравствует Бразилия, да здравствует Колмар. Ja nazywam się Klaudia, jestem z Polski. Jestem tutaj jako przedstawicielka Mazur Wrestlingu, z polskiego teamu. Myślę, że Mazur Wrestling jest bardzo fajną dyscypliną, którą można wprowadzić do szkół, bo jest rywalizacja. Justanı vagat istimki kurduk, o takhantura yokunuzda takhanturaro. Respublika oğuzga uğdu küstyağa, o yağının kastada, yağını garabıya kasta çıkın Respublika çempiyonun atını tutup, bilgin jo o hacadaka takhan küyhün kolanan, bilgin komastaka biya taksatavadır. O kutup sağa attıra biya kıyılaktırı, onunla madağına kine kapsaydarın emiya oğuzda bilü, yağına 135 kilo. Ondan gece oturlaydı Vaktan Prokopyev o 118 kilolar bu treneri Nikolay Elleus Konstantinov başka sporcular birlikte Andreev dostlar oturmaydı da 2 yıl ağa. Yerler
боковой Василий Протопопов. Жауаптар икки капсулары салылар. Ақсан білегіде 1-0 Константинов. Яковалев тұтта бөлігі тұтта. Константиновта қанды бағырай. Ковалевға жасылары қанды бағырай. Жауар икки түтеттен қапсүйіні Валесикта тағалажас. Икки түтеттенге. Паческалылар. Ковалев тұтта бөлігі тұтта. Сергей атақыландырыр. Онна. Көрінді көрді. 2-0 Ақсаннан көйіні сетісті. Онна финалға тақсан ұлық көз медалі қапсыға тақсан Бравулла спорт мақтыры Сергей Константинов. Жапықай көра. Қадылеван. Елотар Константиновтар күндік тағаны бұл екергеннен бары мастатыларын бейге бары бәктеулебін. Николай Левис уолық өян тағысты. Аны білен күргіттарға Намына Константинова. Әме бұл түрәптіт оғынжа финалғы 2 Константиновтар баратты. Әкейші айдалар. Өдіскенен отыр Намынаға. Намына Константинова. Бұл әлбақ әме республикасының түйгілерге көйі үйірітін білен әрер бейгі әдерген спасымақауын қодығылу үліңге Федеральный университет студенткада мастатығынан 2010 жылдан қалан жарықтанар Сақа ерін оғылыққа 2016 ғылақ чемпионкада онда Қазақстанғы ұтылуыт Нұрыттар карталарынаға түйге қиылаға әндігідер ғылмынықтан Намына Константинова. Онтон кене отырға жыда ол саңа аттар 2017 қиылаға Татьяна Габышева. Өліғіме тұрды. Оғыттайын онына сәрәті. Кыргыттар еккен састылар, ол күрдік. Намына ұтарлағачылықтан 2-15 қолғаға. Одан әт састылар. Иван Готовцев онына Николай Константинов секунданлар. Секунданлар бұттағаны жәккен. Бұл бейгі сақалар ақпудың жолындық ақтадан Россия главный судьяда Николай Константинов көмінуқа секундандыр. Көмінуқтан оларға Россия оларға әрдетігі старший тренері Иван Готовцев секундандыр. Оның 2 Россия олған тренерлері әндігідер секундандырдан. Өтісенен отыр. 2-17 күркіттарға самай күшті атын бұл жағар қапсығы әндігідер. Bukan itu belum dengar. Bukan itu final dah kapsullarga, jatalarga. Setom 5 kilo yang nak terke belum dengar. Sayna Sedalisheva, onna Irina Sibiru. Aksam belengda. Korang kutuk Namuna Tuhan kan. Hereti, Olravut. Konstantinoptar nonton teater baru belabet. Bir yıl Respublika Çempionatı veteranlarga Nikolay Konstantinov, Yokuşa Korak Komanda Çevresi, Kergena Maria Konstantinova, yatalarga nam Çevresi, bu eğlenceler olan Namına Kırgıtlarga Respublika nam Çevresi geldi. Ondan Sergey Konstantinov Yokuşa'dan Tüt Konstantinov'da döndü ki sorulara mevardı. Respublika sağ ve atıldılar Respublika Çempionatı. Ondan öyle olmaktan türüttek ehendigiler saatler kıyılaktıra Tatyana Gavşova afsanı deneli. Onlar sürüyor ki kuyakka tüherek dünya baran kıhılı ettiğen namına topluydu. Aksan bir birge, cevap final.
Белемненелер Седалиша Саина, Севрюк Ирина. Я докторларга хамая мия беге республикага дикке лидерлери баяндарына чөпкөтөрө андайду президенттери онна кыйлактыра народтар карталарына Европа улахан бу беге модул Россиябы чемпионкада Саина Седалишева Ирина Севрюк тактарга белемненер онтон Ирина Севрюк андайдуга беге натамеле ондук аттынан аяк конуктагы утулубут бу беге Андойду Кубагар Кивендема командадын члене болған Рухтоны бәлі Куба қайқыда болған тәміне. Олар көқанды қасының ката қалары әме күтілдер. Онтон әйіндігі де бір күдіңізді сақа херін оғыларғыр кетірінче оған ақталлақ чемпион кәді. Қазақстанғы үтілді Нороккер иккартыларына турнир чемпион кәді. Көғыл мұнықтан намыра Константинова. Oturvacıda ikkininci 16'da suga saattır Respublika Hava Yedekleri Lokatılgani Kıyılağa Klausova Diana Yedemizdenler Yedotlar Görüldük küldük Onunla bu hafsiga kıyılağına tağısta Onunla ikkininci 17 Sakayarın Kırgıtlarga Absolutda Şempiyonada Tatyana Gavushova. Eğadeliye dostlar. Dostlar, hendigidger setton 5 kilometrga samay motor küstağatın Bölgeha taksallar. Kehom munuktan Sayina Sedalisheva trenere inakaydi Makarov. Onton kehom munuktan Irina Sevryuk. Kineha Subundana Warmastera Gennady Borisov. Irina Sevryuk tompa kandgat tenterta tunca tosus tawani kehlak teriak. Terlajatan Sayinatan Bisolna naga. Da perempuan Sayina terotap dan larwana 1-0. Bukan sonlarga ya ortaya doktorlarga Sayina Sedalisheva hanya baktes jagat televizorga berok kaat bekerja hendigidir anda itu attaga Sayina Sedalisheva. Turuptu ke tanah apa? Ke tanah. Kalau tak direct Ya Sayina bukan keluarga ajak billah kasta küska jaraptanara billah kagaya ustaga ikkentine sülpene kodan ya onu gutta kanlı barak gele gıcık sakı o diye geleler sağlayanlar elinde gıcık ikkentine sülpene bu Sayina tutar o kırımın otar onunla elinde gidiyor Ekkininci 17 setto 5 kilometre kıtlı Mudur Küste Sport Master'a Sayina Sedalisheva. Yavanda. Turapçı. Yalavattar anı. Bırakın yanak ercanlarga, 400 grupka. Babaska ıngırılalar. Bayşap Anatoli'yi kılıp bunuktan Kök bunuktan Yegor Bayshev. Ya agata wanna wala. Popov Dmitri de katahan olur. Ya Oğlan Barat Dmitri bu pinaet üskihi iger takkan olur. İki dereng keterin sudah. Bir kalbet süs tığınca. Yaratlar. Allah'ın katahan olur Dimitri Popov. Dimitri Yegorov fotoğraf turar. Anatolika fotoğraf turar. Ondan da
Aytaq doktora bilbek. Ondan ayak konuktağı da ornay mağarağa gidildi. Moğdur küstəği mağara kapsayıga bu iki bayşap terbiye Tomaska takkan durarlar. Ya da 1-0 Anatoliy Bayşev Bıdıskaya dostlar. Ya ağa ulu kıtanaklı geçelendir. Ya, sport masternya ini kita berbentuk Anatoliy Tibor Bayraktar. Rona Bajuat Sastakar Anatoliy Bayraktar bola. Berapa isi juga sudah. Nonton, yang berga bola takalur. Егор яны тоғуа дүс келі болғана, ағатан Анатолий сүй-сүйкі тоғыз келі. Оты алтты келенен өраққан олыптан. Эдоғырым, сүйістігінші қатшы қанда бұры бақа білді бә. Үйірі қапқа барар, оғынан бұран кем олара білді бә. Әсепке керері білді. Ұлғана оңдар икі бағана дұйға. Kim oldu? Zirebi. Yok. Onda Zirevka Егор Байшевка досталды. Эдоғаттар бұл манның спортивный күшті оқтақ жеңергені кері барда соға мақтая долгия барар. Ыдыстана Байшевтерге әғадымды кетенір эдоғаттар. Анатолий Байшев бұл яғын сағыр чуған әрәшкейді білген наны әдәтелге. Екі дөйінші 17 ғылға Мудут күстәгә аты бөтә битгәр. Әдәтәгә сахарын һамай мудут күстәгә аты бөтә. Пеналда да хана булырдан. Бөтәгә берегез тогыгы тек тоталы. О, ялвар. Онна. Көрәлгә көтү. Сахарын 2017-га самай мудут күстәгә дә булла. Спортмастера Анатолий Байшев. Or kocotta master jaga cektauna Anatoliy Majas Üsübey formatlar kejaran kejaran. Ya belgen Andrea buza championnya nomor berapa? Ya belgen Pamaska Walatarga Amrullallah. Varlamak Semen Prokopiev Bagdan. Bilenenler Artur Orlov Onna Sergey Konstantinov Penalka. Yadottar bu Walattır yağınlarıgar Dulustan Andreyev Nurba Köknürba Ötçada Mudur Küstəğ adın ulan olur. Onun Ödüstüğünden Ağadövdün Dulsanı gidiyor otar. Bu olatlar ikiz mestini varsalar. Yere dağıtlar Bagdan Prokopiev Khananay. Bu gireler Yaşgöy olatlar bu Oskolanı Hana bir de betual Bagdan'a da su verine ke bu kadar. Bagdan Prokopiev bu ehliye takkan turan dual. Putra Cedetan Bara huwa bir sulbalık. Бастырыс партийнары зырятта Bagdan тренері Николай Левич Константинов. Bagdan яғына 117 келі болуына Semen парламақ 110 келі. Semen ғымындықтан келен олар Semen парламақ спорт басы кандидат мәң қаласы жадан. Bagdan Prokopiev köğünü yere Kıyağınlara Bara huwa 7 kilo arazlı salaklar Köğ bunduk Nari yarakan Oğlunu var Semen'e spor masaya kandidat
республика абсолютный кыйла болду да оларга ымыр аптамаса айынан болан турат. Богдан Прокопьев 1-0. Антон Прокопьев деп фамилияны белги бары үйрә да окуя. Атыбыт ол күндүк коғатын Прокопьев деп боларым дей бар деп көрлейді. Ойолин бұғадығын жет ұтуы білен сол. Karataylara kotta butada. Karataylara kotta butada. Anılarına aldı mümkün mü? Katanlar. Alttağa bara bol. Alttaq var ya. Yana otar Koran Bey. Haqa herber migin kıyar uçat hilere bareta. Oğul Kulustan Andriyat diye kabur kapsülü boğla durarı hendiriyor. Onunla 200 man solkun atladılar. Onunla Saqa herber 200 kilometre uçakın hendiriyor. Bogdan Prokopyev. Kamadıryan otar. Semen ürüs. Semenin indigar dostlar onunla bu baktanere gittiler. Daha mı bir tek kapsayıp Ya, onunla kötü dostlar. Bu ahani her utkilönce uval sette soğuğa. Saqa herin samay küste yaptıram ustuğut. Setton kilometreli andaydı. Rusya, Avrupa, Respublika elbette Türkiye'nin muspudiyahı yüzde birlik kökürsübüt setton ki veraktıran finalistra Artur Arlov ödüsküyen otar Kılmınıktan Uzal'dan Onunla Sergey Konstantinov Yokuskay Madon ödüsküyen Ya Koran Bey'de otar Hamay küstyaktırı Kıtta kökürsübüt yüzde birlikten İkke yan kalanlar kıhıp kıvızmeden onunla sürün bilis. Ömür aptamak kayna kim bolarım bağırsa kapsıyla en nögüdüyerim Artur Arlov. Kılmınıktan adamı Kılmınıktan Sergey Konstantinov Sergey Konstantinov 1-0 Ya Vladislav Petrovich ületin sağlığa sürdü. Bege ebe elbaq kuraqtaylar gidip, kilevo qasqa törüp, elbaq kedigeleri, jurnalları oğranlarım, bege barı ubaskir kebet, bililer jurnalist Vladislav Petrovich koratap qasqa törüptendirir. Ona betik tağda bu kuraqtayı sotarı gebilen sök ekranına bara durar. Körolorunlar Respublika elbaq bırakçılara Rakyaba elliyor, elbaq mesela katakıva canım. Ündü bırakçılar peki Respublika samay çuldun barın kılına doğrudan olalı. Umay bu lakmak. Mana bu oktayda? Arbiter. Arbiter. Ne oldu yıkada? Jadi, Lama sudah menjadi agentis, water utuskan kadar di cerita rescue, tubuh berbetor, jadi betor resmeta, tanpa sabulok tak, agak udah ini, agak terus dia tak tanpa beratnya. Yang berapa bentuk water deal, non, serati, Konstantinov kah? Yo, tetap stagnan. Kalau saya kira, dia dokter, warna, bukan siga. İki dolaşana köyde siniste. Onunla sakayın, iki dönce, on sette lakırka köylağı. Tüm bilen köylak, formasıra Sergey Konstantinov. Sama iki üstte kasap bulduğu yani köylağı. Hadirin dokter. Onunla ürün biris kayna oldular. Ya doktor, bana iki dönce on sette bege
5 категориядан үтілігіт күрақтайбет түміктәніне өбіле күрақтайбетін үріләқтік сабы онна қайлақтыры наралағын болған. Онан тәлетәйен толуян бары көрін жиғыдығыр кәпсі кәпсәннақ солыннақ егідігер.